Aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma. Iqnan khawf tiqnan, iqnan khawf tiq yamq, Miqyaer nae aryamq bifnaeq laf-awr nae aqyuif aqnyir nae-aer yadzoer laf mirnae laqkhaq caer mya. Nar Miqyaer-euq guiqlanq-anr khawfni jaceuq ma. Nymrcif-aq geujeq aryamq nga laer nar, yaerdawq khawf-eu aryamq, yaerdawq khawf-eu aryamq laer aernar, Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq, Miqyaer-euq maeqbawq maqngeur nar, Miqyaer nae aqdui ha-anr aernaeq-eu dawq, tsawrhaqzaq-euq nuima-anr saeq-anr-eu khawq-anr-eu laer aermawf mae. Aqyuif aqnyir-anr haeq gar nymrcif lafkhoer aqdui ha tiqkawv lof-aer dzoerlar nae, Miqyaer-euq dawq-anr ghoe-awr nae aqdui ha ghaq yurgeuf kar-euq. Dzeurlaf ngae, jawrnan dzeur-euq smq nan ngae nan, uqcif paw naqliq shif laf geuf nae aqduimaf tsaqler dzoerler ni mr-eu tsawrhaq aqjox-aq aqjox ghae-a la laer aqdui ha dzawgeuf ma. Nar nymrcif nar, aqgeu jeq garkawv dzawgeuf ga laer aernar, tsaqler dzoerler ni mr-eu gar aqjox ghae-a laer, aqjox ghae-eu gar laer aqdui ha tiqkawv lof-aer dzawgeuf lar ma. Aqyuif aqnyir-anr haeq gar deur hawluf-eu yawqghaq navluf-anr, Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr lafkhoer, yawzeu baw lafkhoer dawqcawq puq ma de laer aernaeq mawf mir-a. Nar, iqnan aqduimaf tiqkawv lof-aer yadzoerlar-euq teu-aq, maqyaer maryaer-aer dzoerlar maqngeur. Miqyaer nuima tsaq-eu baqdanae yadzoerlar-euq mae. Nar heugar deuq-anr anrlar nae hawlar-euq yawqghaq navluf khawfni, maqyaer maryaer-aer anrlar-euq maqngeur. Yawshawr saflar nae nuima-anr toeqciv-awr nae maqngeur nar, yawshawr saflar nae sheuqghae baqdanae, heugar deuq-anr yahawlar-euq nga. Maqngeur nar, gardeuq-anr laf-ir sawq luf gar hawle-euq nga. Nar teumirnae aqyuif aqnyir-anr haeq aqduimaf yawqha-euq mawrdo-anr shiqshaq ghaq anrlar-eu taef maqngeur. Nuima saflar, saflar paw ghaqkhav larni, saflar paw dzardzaq-euq gharduq aqduimaf tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf lar ma. Heumyav taef maqngeur, aqdui ha gardzer paw jawrluf-eu maqngeur nar, aqdui ha siqnya-eu tsawrhaq deuq-anr khawfni bi haw tsaf nya-eu gharduq, aqdui ha tiqkawv lof-aer haeq laer cae ghae ma. Maqngeur nar-awq ni shaqtsaf ghae ma. Shaqtsaf ghae nae Facebook paw yurdav ghae nae aqcawq-anr keuv bi haw ma. Aqyuif aqnyir-awr nar teu nar Miqyaer gar mr-eu jeq pyeuf-eu mae. Aqjeq mirnae nga laer aernar, iqnymr cif ngar mrluf-eu lof-aer nawmaf khawfni guiqlanq zanya ni, ngaq nae mr-eu, ngaq nae shar-eu, ngaq nae janr-euq nymrcif ngar guiqlanq za-awr mrpoeq lafsawq aqjox za nar, nawqha nae shaqtsaf ghae-euq khawfni heulof zaq mae. Aqjeq mirnae heulof-aer nga laer aernar, hawrjeq Maqtaeq sanqbof lafkhoer boftaq, nawr mr-awr shar-eu teugar teu, nawr aqjox-aer nuima keuv-awr nae mr nar khoerlof za laer nar ngar tiqdawq aernaeq nya. Nawr Miqyaer-euq ghaqzaq ghaqkhaer tiq ghaq lar ngae, maqngeur nar aqnymr sarkaq beuq laer ya aer nga lawr. Saqlaq tiq ghaq lar ngae tiqjawr, or teughaq saqlaq ngar, Sanqpaq Yeqsur-eu zaqlanr nga laer, nawr aqyawf-anr khoerlof-aer sawr nae aqyawf-anr ha-euq nar, aqyawf saqlaq-eu mrpoeq lafsawq za-eu geur-eu lof-aer nawr khawfni za-euq mae laer aertaq-euq mae. Nar teumirnae nymrcif ngaq nae yangaeq yatmr-eu yawqdawq navluf, nawr aqyuif aqnyir gardeuv-anr lafnyir paw jawr nae hawluf-eu, irkanr paw jawr nae hawluf-eu, maqya ngaeq maqya tmr lawr khawfni haeq gardeuv Facebook paw shaqtsaf ghae nae aqcawq-anr bi haw maqngeur nar, yawqha nuima keuv-eu nae ngar keuv mrcaw ma laer noeq taef khawfni, ngaq nae nymrcif mr-euq lof-aer za mae. Aqyuif aqnyir-awr nar teumirnae heulof kurcawq ma. Teugar deuq-anr hawluf-eu yawqghaq navluf shaqtsaf ghae-awq laer, cae ghae-awq laer, aqyuif aqnyir deuq bi haw-awq laer, aqkaqzaq deuq bi haw-awq laer, Miqyaer-anr maqsiq nyani, Sanqpaq Yeqsur maqsiq nyani jawr deuq-anr bi haw-awq laer heulof-aer kurcawq-eu jeq pyeuf-eu ma. Aqyuif aqnyir-awr haeq gardeuv-anr, aqyuif aqnyir haeq gar aqnymr haeq heu yamq yur nae ngar gardeuv-anr dawq tiqdawq ngaeqnaeq mawfnya. Aqdui ha Kalizaq teu ghaq jeq janr baqluf nga. Aqdui ha Kalizaq teu keuvle teurle-euq jeq-anr aqjeq mirnae hawtsov taq-awr nae maeqhu paw maqler ganr nya nga laer aernar, dawq tiqdawq jav nga. Aqyuif aqnyir-awr aqjeq mirnae nga laer haeq ngar nymr aernaeq ma. Aqyuif aqnyir-awr aqjeq mirnae nga laer haeq laer aertaq nga. Gardeuv-anr saqlor arjeq nae boftaq-eu Erpersu sanqbof-anr, Erpersu sanqbof-anr nae yurduv laf-anr nae gardeuv boftaq-euq teu-aq, Erpersu sanqbof-eu pardmq pyeuf nga. Nar gardeuv-anr duqyawr ni Erpersu sanqbof-eu lafkhoer aqjeq jeq boftaq-a, aqjeq aermawf-a laer gardeuv boftaq nar teumirnae, aqsur-aq geufmawf nya maqngeur nar, aqsur-aq zeur mawf nya aer-eu nar, zeurle nya taef-a de. Aqgar yawkhar maqmawr maqar nga. Aqyuif aqnyir-awr haeq ngar gardeuv-anr gui mawf mya. Aqdui ha Kalizaq teu aqjeq jeq keuvle teurle ngae, shaqzanq nargawr keuvle ngae aqjeq mirnae ghaq baq-euq nga laer, gardeuv garkawv jav nga aqyuif nyir-or, gardeuv larduq jav nga ghaq baq-eu teu. Haeq laer taq nga aqyuif nyir-or, ghaqkhav-eu Kalizaq Miqyaer aqsurghaq le laer siqnya-awr, yawqha Kali-euq lafkhoer aqsurghaq le laer siqnya-eu mirnae ghaqkhav-eu mae laer taq nga aqyuif nyir-or. Ghaqkhav-eu Kalizaq aqgeu jeq keuvle teurle khawfni maqcoq-ir ni zifdan ni tsuvtaeq taq-awr nae noeqtmq jeq jav jav-aer jawrnya-euq khoer-aq, Miqyaer aqsurghaq le laer siqnya-euq mirnae, nar yawqha Kali-euq lafkhoer aqsurghaq le laer siqduq taq-euq mirnae ghaqkhav-eu nga laer aermawf nga. Nar ghaq baq-eu Kalizaq nar aqjeq mirnae ghaq baq-eu nga laer aernar haeq laer nga aqyuif nyir-or. Ghaq baq-eu Kalizaq Miqyaer aqsurghaq le laer ngaer-awr, yawqha Kali-euq lafkhoer aqsurghaq le laer ngaer-euq mirnae ghaq baq-euq mae laer. Ghaq baq-eu Kalizaq yawqha Kalizaq ma laer aer khawfni Miqyaer aqsurghaq le laer ngaer shaw nae keuvle teurle ngae, ngar aqjox janr nmr, ngar aqjox janr nmr laer noeq baqdanae Miqyaer yawqha nae jawrnya laer maqnoeq ni ngaer-euq mirnae ghaq baq-eu nga laer aermawf nga. Nar dzartiq dawq aermawf nar, yawqha Kali lafkhoer aqsurghaq le laer ngaer-euq mirnae, maqnoeq ni jawr-euq mirnae, Sanqpaq Yeqsur aqdui ha gharduq aqjeq mr-a, Sanqpaq Yeqsur aqsurghaq laer aqdui ha Sanqpaq Yeqsur lafkhoer aqjox urler nae aqjox jawrluf le laer, Sanqpaq Yeqsur baqdanae aqjeq zale laer ngaer-euq mirnae ghaq baq-eu nga laer aermawf nga aqyuif nyir-or. 2 Gawrliqtu deuvma 5 deuvzaq 17 lafkhoer heulof-aer taq, tsawrhaq tiq ghaq Kali lafkhoer jawrlar nar, aqyawf-aq tsawrhaq yawshuif pyeuflar-euq mae. Yawoer jeq dawqtawvluf byov jir-awr, dawqtawvluf yawshuif pyeuflar-euq mae laer aertaq nar, teumirnae Kali lafkhoer jawrlar nar, aqdui ha ghaqkhav-eu tsawrhaq pyeuflar shawr maqdeq nar, teumirnae Miqyaer aqsurghaq le laer taqngaer de. Nar teumirnae yawqha Kali lafkhoer aqsurghaq le laer khawfni taqngaer de nar, pardmq tiqdmq yawshuif tiqdmq paraer mawf-eu nar, haeqgar heugar yawkhar maqmawr maqar nga aqyuif nyir-a. Haeqgar heu lawr, nawr aqsurghaq le laer aertaq-euq pardmq tiqdmq jav nga aqyuif nyir-a. Nawr aqsurghaq le, uqshoe nar Kali lafkhoer aqsurghaq le laer ngaer-eu mirnae nar, nawr aqsurghaq le laer aertaq-euq pardmq tiqdmq jav nga. Nar gar heu-aq, nawr Kalizaq geuflar nae aqsurghaq le laer pyaev tser-eu duq maqngeur nar, tser mr haw-eu yawqhar yawqha Kali lafkhoer aqsurghaq pyeufluf-awr, Miqyaer janrlar khawfni yawqha arnavni janluf nya maqngeur nar, yawqha Miqyaer-euq zaq ma laer aer khawfni Miqyaer-euq zaq lof-aer daefluf nya laf laer tser mr haw-eu de, pav yawf sav haw-eu maqngeur nar, shawr haw-eu sanqbof tiqdmq laer aer nya nga aqyuif nyir-a. Heu aqjox aertaq nga laer nar, Sanqpaq Yeqsur aqyawf mirtsaq khoertav yawdaef daefle ngae, gardeuv mirtsaq khoertav daefle ngae, shiqshaq pir nae daefle ngae, aqyawf Miqyaer-euq zaqmar pyeufluf-a, aqyawf Miqyaer-euq zaq pyeufluf-a, aqyawf Miqyaer-euq, Miqyaer nae aqyawf-anr mirtsaq khoertav bi kakhof ler ghaq, bi kakhof ler ghaq laer tserdov taq-anr nae bidaef le-aq. Khoerngae tiqjawr, naef Saqdaq aqyawf-anr murjur jur-a. Murjur jur lar ngae aqjox aer nga laer nar, nawr Miqyaer-euq zaq ngeur nar, nawr Miqyaer-euq zaq ngeur nar maqngeur nar, nawr Kali ngeur nar, haqlo teu kaqmur janr pyeuf nae dzaq lawr maqngeur nar, nawr Miqyaer-euq zaq ngeur nar, nawr Miqyaer-euq Kali ngeur nar, ba uqduq tanqnymr nymrma-anr nae, nymr haqboe nae tsawqka hawsher laer aernaeq-aq. Teu nar, Sanqpaq Yeqsur-anr Miqyaer-euq zaq ngeur nar laer aer-euq khoer-aq, Miqyaer-euq zaq ngeur nar laer aer-euq teugar teu-aq, Sanqpaq Yeqsur-anr aqyawf nuinoeq lafkhoer lavpyav lavshav nae, Sanqpaq Yeqsur nae aqyawf Miqyaer-euq zaqmar laer noeqtmq taq ghoer hmq-anr maqbi nyaeftaeq ni, hawrjeq lawr laer aqjox aer-a, taipaw nae aernar beu, สงสัย laer nga lawr nar, aqkaq paw nae aernar beu, maqghovshaw nyani maqngeur nar, maqduq ni pyeuf-ir nga aqyuif nyir-or. Haeq laer pyeuf haeq laer gar aermawf nga. Nar teumirnae iqnan aqdui ha Kalizaq ma laer aer-awq ni, aqdui ha Miqyaer-euq zaqmar laer aer khawf ni, Sanqpaq Yeqsur-euq lafkhoer jawrlar ma laer, Sanqpaq Yeqsur nae kakhof-eu jeq hageuf dzeur ma laer aer khawf ni, naef Saqdaq nawq-anr heulof lawqhaw lar mae. Nawr aqdir aqma shir nar, nawr Miqyaer nae yajawr ler mae laq? Nawr iqbax mr maqngeur laf laer nawq-anr lawqhaw lar. Sanqpaq Yeqsur lawqhaw lof-aer nar, Sanqpaq Yeqsur aqyawf Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq nae naef Saqdaq-anr baeqler nya. Nar teumirnae aqdui ha khawf ni hae, heulof-aer baeqler nyani Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq-anr nae yurdov taq-euq jashaw taq-euq dawq gar heu arcuiv jashaw taq-euq dawq-anr arcuiv gui nae, uicuiv gui nae yaerbof laer gui caw-aer nar ghovshaw nya jeq lar nga aqyuif nyir. Nar teumirnae aqyuif nyir heulof-aer kurcawq ma. Haeq gardeuv-anr aqsur ghaq sanqbof pardmq teu geufmawf nar gar yaerdawq khawqnymr oe nae zeurler nya mae de laer, aqdui ha-euq lafzir lafkhoer zifdan ni, Sanqpaq Yeqsur-euq lafkhoer zifdan ni yawf nya kar-euq, aqjeq keuvle teurle khawfni, Covid nargawr nyawqlar khawfni, hawjeq zifdan ni Miqyaer-anr laqkhaq caer caer jaceuq kar-eu laer heulof kurcawq ma. Aqyuif aqnyir-anr haeq gar nae nar, ngar bisiq bigaq-eu jeq tiqkawv jaev nya aqyuif aqnyir. Tiqkawv laer aernar, ardzaeq dzeur jeq nya, nyiq kawv laer aer ma haeq maqngeur nar, tiq ardanqbae kawv-aq, gardeuq yaerdawq khawf nymr-anr yawqha zaq maqngeur nar, oeqpaq oeqma sanqbof bi dzaw le-euq, bi dzaw le-eu laer bi jawrle-euq, aqda aqma deuq-anr heulof-aer bisiq bigaq ma. Ngaq siq bala wartir 11 nga nan, gardeuq oe nae, gardeuq oe nae hawjeq zaqdeuq-eu jawrduq jawrzar ya lavsav le-a laer ghaenya nar, yawqghaq navluf bi oe mawf mya laer shar ma laer nar, gardeuq uqcif paw nar, yawqha-euq zaq heugar deuq jawr-eu teu, yawqha irkanr paw jawr nae aqjox yamr caw-a laer zanrtaq khoftaq khoer uqcif paw ja shaw naeq-eu jav-a naqliq tiq laf nyiq laf byanni nar teumirnae, nar dzar tiqnan, wartir 13 ngae nan nar uqcif paw tiqkawv lof-aer zaq naeq-aer gardeuq-anr, heugar deuq yaerkhawf dawq khawf nymr jawr-eu gar mrcawq deuq naeq-aer tiqkawv lof-aer guiqlanq shar taf-eu laer jav-a nar teumirnae yawqghaq nav bi oe mawf mya laer heulof-aer bisiq bigaq ma aqyuif aqnyir de. Nar heugar nae nar, yaerbof dzaw mawf-eu deuq, yaerbof dzaw mawf-eu deuq, Jarlif dzaw mawf-eu deuq gar yaerdawq khawf nymr aqnymr pantaq-ar nae bi dzaw le ma laer kurcawq ma de. Nar heugar deuq-anr ABS oeq tiqbyan tiqlof dzaw-awr khawfni oe nya taef-a. Nar ngaq siq bala wartir 8-aer nae pan ma. Khoer-aq yawshuif deuq tsuif nuikhof dzaw le deuq aqkaq sanqbof jeq ter maeq-aer nae aqdir aqmar dzaw nar, wartir 30 ngae nan-anr nae dzaw-a nar, teumirnae haeq laer kur-aer kurcawq ma. Oe nya taef-a laer dzaw le nya taef-a laer nar, ABS 3 hawr nae 6 nar, ngaq siq bala wartir 24-anr tiqjeq maqbeu lar nar, khoerngae nan pan-anr nae bi dzaw le ma laer heulof-aer bawqtsaev taq ma aqyuif aqnyir de. Nar aqnymr saqlaq ma burdawv aqyawf aqjeq aqjox ya janr-a laer aqyawf aqyuif aqnyir-anr par ja shaw naeqlar taef-a. Aqyuif aqnyir haeq gar deuq-anr aryamq heu yamq lafkhoer aqduimaf tiqkawv lof-aer dawqcar tiqbymr narhaq-aer ma. Heu dawqcar teubymr-aq, mirnan nan jaw khawfni narhaq mae. Saqlaq artiv, paqmir-anr jawr-eu saqlaq artiv nae cartaq, Miqyaer-awr jeq Sanqpaq Yeqsur-anr shardawq laer aqyawf shar-eu dawqcar laer, aqyawf laer bofdov taq-ar nae yurdov taq-ar nae shartaq hawr jeq cartaq nar teumirnae aqduimaf tiqkawv lof-aer narhaq ir ma. Nawq-euq dzawrduq nawq-euq nuimawr maershuir, ngaq uvlar-awr ngaq tanqshar luf ma. Muiqshawr nuima yawshuif bilar, ngaq-euq zir-anr nawr tsiqshawq naeqlar. Ngaq-euq saflar ngaq-euq guiqlanq shardawq, nawq-euq maershuir yawtsaq yawdawr dzer, ngaq tsaq-awr jaceuq yawdawq navluf, nawq-euq maershuir yawsawr dzer taef bipyeuf lar. Sanqpaq Yeqsur-or, nawq-anr ngaq sharluf ma. Ghawqshaq gaq-awr guiqlanq bimya laf coer, daef-eu tiqzir Miqyaer mirkhanq huiqlar-eu gharduq, ngaq nuima-anr tsiqshawq zmq naeqlar. dawq ngar tanqshar luf ma. Muiqshaq-eu nuima yawshuif bilar, ngaq-euq zir-anr nawr tsiqshawq naeqlar. Ngaq-euq saflar, ngaq-euq guiqlanq shardawq, nawq-euq maeqshi yawtsaq yawdawq dzaeq, ngaq tsaq-awr jaceuq yawdawq navluf, nawq-euq maeqshi yawsawq dzaeq taef bipyeuf lar. Sanqpaq Yeqsur, nawq-anr ngar sharluf ma. Ghawqshaq gaq-awr guiqlanq bimyav laf coer, daef-eu tiq Miqyaer mirkhanq huiqlar-eu gharduq, ngaq nuima tsiqshawq zmq naeqlar. Sanqpaq Yeqsur, nawq-anr ngar sharluf ma. Ghawqshaq gaq-awr guiqlanq bimyav laf coer, daef-eu tiq Miqyaer mirkhanq huiqlar-eu gharduq, ngaq nuima tsiqshawq zmq naeqlar. Ngaq nuima tsiqshawq zmq naeqlar. Saqlaq tir-euq guiqlanq ma de, aqyawf dawqcar bizmq naeqlaf-eu nar, guiqlanq yawhuiq nya aqyawf khawfni nar, dawqcar khawfni narhaq muiq laer mya. Aqyawf nae bofduv taq-awr nae aqyawf nae cardov taq mae de. Nar teumirnae guiqlanq huiqma dawqcar yawmuiq muiq laer heulof ghae-eu yurdov yurdov-aer aqkaqzaq-anr bizmq naeqlaf-euq mirnae, aqkaqzaq-anr bi narhaq naeqlaf-euq mirnae, nar teumirnae aqdui ha tiq ghaq taef-aer jawr ngae, cardzaw taq-awr nae Miqyaer-anr jaceuq mawf-ar ngae tiqjawr aqdui ha jaceuq nyani laer heulof-aer yajanr nga aqyuif aqnyir-awr. Nar teumirnae dawqcar teu carnya taq-euq nar yawmuiq nya. Aqjeq mirnae nga laer nar, tiqpov navnav aqdui ha Miqyaer nae aqdui ha-anr cawba naeqlaf maqngeur nar, guiqlanq bifnaeq ngae tiqjawr aqdui ha dawqcar tiqbymr maqcar nya-euq nar, Miqyaer-anr car ngae jaceuq teu arcuiv yawteq gar dur nya. Nar teumirnae aqdui ha dawqcar car car jaceuq nyani nar, aqdui ha Miqyaer nae guiqlanq bifnaeq ngae tiqjawr dawqcar car car par jaceuq nar ngar dzaeq-aq, nuima saflar dawqtawvluf Miqyaer jawrgar lekeuv gar dur mya khoer-a. Nar teumirnae aqdui ha dawqcar cardzaw taq-awr nae jawr nar arcuiv yawmuiq nya. Ngar taesar maqmuiq de. Ngar taesar maqmuiq khawfni ngar taef-aer jawr nar ngar car nya ma. Nar danrmq teukeuv maqbeuv nya nya, aqcawq-anr maqbeuv tsaq nya. Nar ngar yawqhar yawqha car nar yawqhar yawqha beuv tsaq nya ma. Iqnymr nar teumirnae aqcawq nae beuv-ir nar maqgeuf nya yar. Tov-ni yawqha taef-aer jawr nae laer yawqha yawqha taef-aer car car laer janr nar, yawqhar yawqha aqcir beuv tsaq nya mya. Nar teumirnae aqcawq nae maqkeuq ler nya, aqcawq nae maqjanr ler nya khawfni, yawqhar yawqha taef-awq ni Miqyaer-anr jaceuq nyani laer ya dzaw taq nga aqyuif aqnyir. Nar-eu mirnae aqyuif aqnyir haiq gar, iqnymr civ aqduimaf ghaq yurgeuf laer ghae teu-aq, geujeq garkawv nga laer nar, uqshoe bar aer lof-aer, tsaqler dzoerler ni mr-eu gar laer aqjox ghae gar yamr nga, aqjox ghae-eu gar aer nga laer tiqkawv lof dzawgeuf ma. Nar-eu gar deuq-anr maqdzawgeuf-ir minav nae aqdui ha video tiq hmq haw-ir aqyuif aqnyir. Teugar teu nar geujeq-euq video nga laer nar, aqkaqzaq tiqgar uiqler-awr nae Jarlif yurdov maqngeur nar, yaerbof yurdov aqgar aqcawq-eu dawq-awr nae nar, aqcawq-eu sanqbof nae nar yaerbof jav nga lawr. Ardanq bae ngae aqdui ha aqkaq nar, aqdui ha aqkaq sanqbof nae maqjav nga. Nar teumirnae nar aqkaqzaq deuq uiqler nae, aqkaqzaq deuq uiqler nae, aqkaq-eu dawq-awr nae Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq aqdui ha aqkaq dawq-awr nae bi gui nyani yurdov nga. Nar teumirnae haiq gar deuq-anr video janr taq nga. Khoerbar gaqlaq pyur, hawjeq Sahara America nae jawrluf-eu deuq maqngeur nar, Switzerland jawr-eu deuq laer heudeuq lar nae aqyawfmaf tiqkawv lof-aer aqkaqzaq nae-aer caw mr lar nae aqyawfmaf nae dawq yurpar dov-awr nae aqyawfmaf nae yurdov naeq-euq garkawv tiqpov hawlar ma. Teukhawfni aqdui ha Aqdui ha hawrjeq arhu iqbaxzaq pyeufluf ngae, Miqyaer naeq-aer maqtsaq maqdzoerler nya-euq tiqjeq pyeuf-a. Aqdui ha iqbax mr nar beu guv myav lawr, Sanqpaq Miqyaer jawrgar maqle peuq nya lawr, yarkhaq darlar mae ta laer, Sanqpaq Miqyaer-aq tsaq-awr dawr-eu Miqyaer laer aqdui ha maqngaeq khawf ni aqdui ha nuima lafkhoer heulof noeq lof-a nar, yaerbof yaerdawq gui nya lar-awr nae, yaerbof yaerdawq siqnya-awr nae, Jarlif siqnya-awr nae, Jarlif gui nya lar-awr nae, nar, Sanqpaq Yeqsur aqdui ha-euq gharduq shirdan dzeur-euq nga laer aqdui ha siqnya baqdanae, aqdui ha Miqyaer naeq-aer tsaqler dzoerler nya ler maqlawr. Teu khawf ni aqyawfmaf yaerbof teu yurdov khawf yurdov lar-euq maqngeur nar, Jarlif yurdov lar-euq teu khawf ni, aqkaq sanqbof nae yurdov naeq teu khawf ni, aqdui ha Miqyaer naeq-aer bitsaq bidzoerler laer mr-euq gar tiqgar pyeuf mae. Nar teumirnae haeq lof gar dzawgeuf lar ma nymrcif aqyuif aqnyir-awr, haeq gardeuq-anr jeq ter haw-ir ma gar, aqyawfmaf nae gar aqjox mr ngaq laer aqjox janr ngaq laer. Sardawq khawqnymr aqkaqzaq yaerdawq nar-awr sardawq ghov ni. Ngaq-euq tsawrmyanr-aq, Doctor Ross laer ma. Ngar yaerbof yurdov-eu gar heu mrlaf-euq 43 khof byanlar-euq ma. Yaerbof yurdov-eu heu artiv gorlar gar yamawr-euq ma. Ngar zaqguq-aer ghae ngae nae gaqlaq pyur tsawrjeuq miqsawr yozaq-aer tsawrjeuq yawqjeuq yawq jawrgar le-awr, tiq ghaq-iq sanqbof maqdzaw haw-eu dawq ngaeq-eu tsawrjeuq deuq naeq-aer jawr-awr, har ghaenya-eu lof-aer aqyawfmaf-euq dawq dzaw-awr, Miqyaer cawba-eu lafkhoer yaerbof yurdov-eu danqbae-euq ma. Aerkhawf, yurdov dzeur-eu yaerbof khoerdeuq-euq lafkhoer ghawqmyani gui-euq deuq-anr maqghov shaw ler-aer, maqzmq nya-eu mirnae yawf ngaef-anr dur-eu mae. Yaerbof yurdov-eu heu-aq, dzeurlaf ngae yamawr laf-eu lof-aer nar, yawqha-euq dawq ngaeq-eu yawqha-euq tsawrhaq nae bi yurdov-euq-aq muiqdzaeq-eu mae. Lafnyir paw-euq tsawrhaq arnavni nya-eu tsawrhaq pyeuf-eu lawkhawf, cawba-eu tsawrhaq taef-aer geuf-eu ghaq dzaeq-eu mae. Heulof-aer yurdov-euq yaerbof-aq, muiqdzaeq-awr gui-eu ghovshaw lar dzaeq-eu mae. Dzeurlaf ngae ngaq-euq nymrdanq hawr-eu ngar 30 40 tsawrjeuq-eu gharduq yaerbof yawmuiq-aer yurdov yaf-euq ma. Aerkhawf, aqkaqzaq naeq-aer yaerbof yurdov-eu gar mrlar ngae, aqkaq-euq yaerbof yurdov-eu armur-aq, dzeurlaf ngae ngaq nae yamawr-euq yaerbof yurdov-eu armur deuq navmaqtser bym-awr nya gar yamawr-awr, nuikhanr shir duidui nya. Aqyawfmaf aqdir aqmar maeqbawq gm-awr artiv gor duidui-eu yaerbof yurdov-eu armur pyeuf-eu mae. Aqkaq-euq yaerbof yurdov-eu armur-aq, ardanq bae ngae nae oeq mirkhanq-anr jawr-eu aqkaqzaq uiqle-awr nae laqkhaq caertavni, aqkaq-euq yaerbof yurdov-eu gar tiqkawv lof-aer mrtaf le-euq mae. Aqkaq-euq yaerbof yurdov-eu armur lafkhoer anr-eu tsawrhaq tiq ghaq tiq khanq-anr nae oe-euq taef-aer maqngeur-eu, aqkaqzaq zaqguq hawr-eu tsawrmawq khawf keuq-awr, zaqyo aqli hawr-eu zaqmiq aqbur khawf keuq-eu mae. Aqyawfmaf zmq-eu dawq daefjeq daefkawv hawr-eu kurpaq kurca, tiq ghaq tiqdzer dzaq-anr nae bym-awr nya-eu mae. Khoeruqtaf, aqkaq-euq yaerbof yawqdawq navluf, Heqlaqsar hawr-eu Heqbyaer dawq naeq-aer ciqcaev-awr nae yurdov-euq ma. Tiq ghaq tiq khanq-anr jawr-eu khawf, aqkaq-euq yaerbof yurdov-eu armur computer-eu pawnae bala tiqsiq-anr smq nan, aqkaq-euq yaerbof yurdov-eu gar mrtaf-euq mae. Khoeruqtaf, tiq khof nyiq pov dawqtawvluf tiqkawv lof-aer tiqgar taef-aer dzoerle-awr mrtaf-eu ma. Aqkaq-euq yaerbof yurdov ghaq ngae, aqdui maqmawr haw-euq Miqyaer-euq guiqlanq shaevka lef taef-a laer ngar jan mir-a. Yawqghaq navluf heulof-aer bi aer nya mawf-eu mirnae ma. Heu-aq, ngaq ha-euq dawq ma. Heu-aq, aqcawq-euq dawq hawr-eu nuinoeq maqngeur-eu, ngaq ha zmq yaef taq-euq dawq ir dawqlar hawr-eu nuinoeq nuidur ma. Aqkaq-euq yaerbof heu-aq, tsawrhaq tiq ghaq-euq nuinoeq baqdanae taef-aer pyeuflar-euq maqngeur-a. Yawqkhanq yawqmir navluf-anr jawr-eu aqkaqzaq bizmq-eu laer, tiq ghaq tiq khanq-anr jawr-eu aqkaqzaq tiqkawv lof-aer uiqle-awr, mrdov laf-euq aqkaq-euq yaerbof mae. Aqkaq-euq yaerbof heu-aq, shiq mirkaq ngaq mirkhanq-anr jawr-eu aqkaqzaq dawqtawvluf bizmq-eu gharduq, khanqgmr aqkaq-euq yaerbof mae. Aqkaq-euq yaerbof heu-aq, jancoer ghoecoer paq-aer ghae-eu yaerbof mae. Ngar aqkaqzaq naeq-aer aqkaq-euq yaerbof yurdov-eu gar heu yamr taf-euq mirnae, nuikhanr shirnya. Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq duidui ma. Laqkhaq caer mya de, iqnan keuvni aqkaq-euq dawq-anr nae Jarlif yurdov naeq-ar nae bi gui naeq-aq mirnae, arhuba nar, aqkaq-euq maqjav mirnae, taiq paw nae taer gui ma. Nar iqnan-aq, aqkaq-eu paw nae khawfni ghawqmya jeq boftaq ngar, ghawqmya dzerdzaq nae boftaq ngar, yawshuif deuq khawf jav, yawoer deuq khawf jav laer nar, yawqghaq navluf gui nya-eu khanqgur-eu sanqbof nae khawfni yurdov taq khawfni jav laer, khoer heu muiqdzaeq maqmuiqdzaeq laer nmr, maqbi pavni, aqdui ha tiqkawv lof-aer aqgeu khawfni zmq nyani, aqdui ha tiqkawv lof-aer tsaqler dzoerler ni zmq nar muiqdzaeq mae laer, Miqyaer nuikhanr shir dzaeq mae laer heulof-aer kurcawq ma aqyuif aqnyir. Nar mirnae aqyuif aqnyir haeq gar aqyawfmaf nuima tiqsiq-aer gur-anr nae aqkaqzaq oeq mirkhanq-anr jawr-eu oe nae gar deuq-anr yaerbof teu yurdov le ngae tiqjawr aqdui ha-anr laqkhaq caer lar mya gar deuq ngaq ha ngar khawfni tiqgar aqyawfmaf nae tiqgar gmler nae maqya mr-aq aer lawr khawfni aqyawfmaf nae mrtaq gar, aqnymr ngar hawrjeq lawr can tsaf lef maqngeur nar, aqyawfmaf nae mr-eu gar ya zmq ngae tiqjawr laqkhaq caer mya guiqlanq huiqma laer aernaeq mawf mya gar deuq mr-awr nae janrnaeq laf-euq yawqghaq navluf-anr de. Nar aqyuif aqnyir haeq gar nymrcif ghaq yurgeuf gar le-anr ma. Ghaq yurgeuf nar, hawrjeq uqshoe ba aer-euq lof-aer aqdui ha tsaqler dzoerler ni, tsaqler dzoerler ni mr-eu gar, tsaqler dzoerler ni mr-eu gar aqjox yamr la, aqjeq aermawf-a laer, aqyuif aqnyir gar deuq-anr hawrjeq aqdui ha tsaqler dzoerler ni mr-eu gar laer aernar, aqdui ha iqnymr cif-aq, ghawqmanr kaq gar maqir ni, aqdui ha Kalizaq armur-anr tafler nae ja-eu ma. Kalizaq armur lafkhoer aqgeu dzerdzaq nae-awq ni tsaqler dzoerler ni yamr nga laer maqngeur nar, tiqghaq tirghaq iqdaeq iqcae jav-awr nae tiqghaq tirghaq jabu jadoer nar, tiqghaq tirghaq dawqdoer ngaeq laer nuikhanr maqshir ni myavnav nav-eu jeq jav-euq nar, pyav-ir nga laer, khoerghaq-euq tsawrhaq le, teughaq-euq tsawrhaq le laer birpav nar khawfni, Miqyaer nuikhanr maqshir nga laer, aqdui ha tsawrhaqzaq khawfni maqgaq ni maqghoer ni pyeuf-ir nga laer, bi gaq bi ghoe lar-eu Miqyaer khawf nuikhanr shirni daef ma laer, heulof-aer arpyar daq-awr nae, tiqkawv lof-aer aqkaqzaq tiqkawv lof-aer nuima tiqsiq taer taf-awr nae, tsaqler dzoerler ni jawrnya ni laer heulof-aer noeqtmq-awr nae tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf lar-euq ma aqyuif aqnyir-awr. Nar-eu mirnae haeq gar nymrcif aqduimaf ir ma gar deuq-anr ghaq yurgeuf gar. Heugar tsaqler dzoerler ni mr-eu gar laer aer ngaejawr, aqyuif aqnyir aqgeu geujeq noeqmawr nya. Aqnymr haeq gar deuq-anr sharnoeq haw, Kalizaq armur lafkhoer sharnoeq haw, yawqha Kalizaq armur lafkhoer aqjox jav laer maqngeur nar, yawqha-euq zawqjir-eu lafkhoer, yawqha-euq paeqzaq-eu lafkhoer, tsaqler dzoerler ni maqngeur nar, cae dzaq-awr nae ghawq-ir taq-euq jawr nar, aqjox ghae nae aqjeq mirnae ghawq-ir nga maqngeur nar, aqjeq mirnae myavpyawq teu maqciq daq nyani ghae lar nga laer, nar aqjox janr nae janrkhof nya paq nga laer, yawoer lof bi khof-ar nya paq nga laer heulof-aer mrnya ni heulof-aer sharnoeq haw aqyuif aqnyir-awr. Nar kar nmr ba tiqkawv lof-aer aqdui-aq hawgeuf-ar ma. Nawq-euq nuinoeq khawfni maqtsaq-eu laer maqngeur-a, ngaq-euq nuinoeq khawfni maqtsaq laer maqngeur-a, yawqghaq navluf tsaq mae. Aerlawr khawfni tiqghaq tiqdzerdzaq-anr tiqghaq tiqpaw haw-euq mirnae nga laer heulof dov-ar mae aqyuif aqnyir-awr. Haeq gar yaerbof tiqdeuv gui ma aqyuif aqnyir-awr. Ardanq bae ngae, 1 Gawrliqtu deuvma 1 deuvzaq 10 lafkhoer heulof taq nga aqyuif aqnyir-awr. Aqyuif aqnyir deuq-or, ngar, laer nga, ngar aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr-euq uqmov nawmaf-anr heulof-aer shar-eu ma. Nawmaf dawqtawvluf tsaqler dzoerler-eu dawq ngaeq-awr, nawmaf-euq yawkaq armaf taqbir pav. Nawmaf yawmuiq-aer gawfler gmler nyani, nuima tiqsiq taef-aer taq-awr, nuinoeq tiqgar taef-aer tsaq-awq laer heulof-aer aertaq nga. Khaer Pawrluv nar teumirnae aqdui ha maeqhu paw maqle mirnav nae guiqlanq tiqpov shar ma aqyuif aqnyir-awr. Aqda Miqyaer-or, nawq-eu guiqlanq jaceuq ma. Sanqpaq Yeqsur nawq nae ngamaf-anr ghawqshaq gaqnaeq laf-eu baqdanae, ngamaf iqnan iqbaxzaq pyeuf lawr khawf, haeq gar nawq nae shirdan baqdanae, yarkhaq dar-eu jeq-anr buq-ir-awr, Aqda Miqyaer jawrgar le peuqlar-euq ma. Aqda Miqyaer-anr tsaqler dzoerler nyalar-euq ma. Khoermyav taef maqngeur, Sanqpaq Yeqsur nawr mirtsaq khoertav jawr-awr nae, nawr gar mrluiv-awr nae, nawr Aqda-euq, Aqda Miqyaer-euq armar paw jawrler ngae tiqjawr nawr, ngamaf-anr bi cawba-eu, ngamaf-anr bi ghovshaw nya-eu, ngamaf tiq ghaq tirghaq gaq-eu jeq myav dzaeq ni cawba naeqlaf-eu tiq ghaq bifnaeq lef ma laer aertaq-euq mae. Teumirnae iqnan haeq khoer-aq, nawr aermawf-eu khoer-aq, iqnan ngamaf naeq-aer jawrluf-eu yawshawr saflar-anr aermawf mae. Teumirnae iqnan haeq nawq nae bifnaeq taq-euq yawshawr saflar ngamaf naeq-aer jawr nae nymrcif ngamaf yangaeq yatmr-eu dawq, ngamaf yanarhaq-eu dawq teu dawqtawvluf, nawq-euq muiq-eu shawr-eu yawshawr saflar nae oe-euq dawq bipyeuf lawr. Aqda Miqyaer-or, nawr heulof-aer taq mae. Sanqpaq Yeqsur nawr heulof-aer taq mae. Nawmaf arsaq saq ngae zir, aqcawq-euq maeqshi yayawf ler-awr yangaeq ngae tiqjawr aqgeu jeq yangaeq yatmr-a laer khanqtaqlanr laer aertaq mae. Aqjeq mirnae nga laer aernar, khoerngae yaq-anr ngaeq-eu dawq khoer-aq, yawshawr saflar nawmaf-anr bifnaeq mae laer. Aqjeq mirnae aernar, nawmaf ngaeq-eu maqngeur-a, yawshawr saflar ngaeq mae laer. Iqnan nawq-euq yaerbof yaerdawq teudawq ngamaf-anr bibyan lar-awq laer heulof-aer shar-eu ma. Teumirnae heu yamq lafkhoer yawqdawq navluf nawq nae tserdov-awr nae nawq nae bingaeq dawq bipyeuf lawr laer sharluf dawqtawvluf Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe-aer shar ma. Aqmeq. Aqyuif aqnyir haeq gar nymrcif suba aer-eu lof-aer, yaerbof teu deuv-anr hawlar ma. Aqyuif aqnyir deuq-or laer taq nga, ngar aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr uqmov nawmaf-anr heulof-aer shar-eu ma laer taq nga. Nawmaf dawqtawvluf tsaqler dzoerler-eu dawq ngaeq-awr, nawmaf-euq yawkaq armaf armur taqbir paf laer taq nga. Nawmaf yawmuiq-aer gawfler gmler nyani nuima tiqsiq taef-aer taq-awr, nuinoeq tiqgar taef-aer taq-awq laer. Aqyuif aqnyir-eu, haiq laer aernaeq mawfnya. Teu-aq, ghaqkhaer Pawrluv nae Gawrliqtu Kalizaq armur bofnaeq-eu jeq pyeuf-eu nga. Aqyawfmaf aqjox pyeufluf nga laer aernar, ghaqkhaer Pawrluv aqyawf hawmawr ngaq, Kalizaq armur khoermur armaf armur bir pavluf nga laer. Heugar nae hawtsaf-iq nar aqjox boftaq nga laer nar, nawmaf tiqghaq nar, ngar Aqpawrluv-eu armur le, Aqpawrluv-eu zaqlanr le laer aermawf nga laer aermawf nga. Ngar Pawrluv-eu zaqlanr le, ngar Pawrluv-eu tsawrhaq le laer heulof-aer aerluf nga laer, ngar Beqtuvluv-eu armur le laer, ngar Geqpar-euq armur le laer heulof bir pavluf nga laer heulof-aer aerluf nga. Nar teumirnae iqnan aqdui ha Kalizaq gardeuq-anr jawrluf-eu laer jav mya lawr, aqyuif aqnyir-eu, Kalizaq armur ghawqmya mur jav nga lawr. Saqpaq laer jav mya lawr, Baptist laer jav mya lawr, nar hawjeq Saqkiq laer jav mya lawr. Teugar teu-aq, aqmyan-aq myanr taqnya taef-a. Aqgeu jeq armur, aqgeu jeq-eu tsawrmyanr zmq khawf, aerlawr khawf aqdui ha maqya bir pav nga. Nawmaf nawmaf tiq mur le, ngamaf ngamaf tiq mur le, nawmaf naeq-aer maqdur ler, ngamaf maqdur ler laer maqya bir pav nga. Aqjeq mirnae nga laer nar, ghaqkhaer Pawrluv laer taq mae. Sanqpaq Yeqsur nyiq pav smq pav bir pav dzeur-aq lor laer heulof-aer taq mae. Aqdui ha Sanqpaq Yeqsur-anr janluf taef ma. Sanqpaq Yeqsur-euq garkawv jaluf taef ma. Sanqpaq Yeqsur-anr noeqtmq luf taef ma. Aqdui ha saqpaq paw jawrlaw-awr khawf, Sanqpaq Yeqsur noeqtmq luf taef ma. Saqkiq paw jawrlaw-awr khawf ni, Sanqpaq Yeqsur noeqtmq luf taef ma. Sanqpaq Yeqsur garkawv ja taef ma. Nar teumirnae, armaf armur taqbir pav laer heulof-aer taq nga. Nar teumirnae, tsaqler dzoerler ni mr-awq laer, armaf armur bir pav ni taef-aer maqngeur laer, aqyuif aqnyir-anr haiq laer taq Sanqpaq Yeqsur armaf armur bir pav-eu aqcawq-anr, aqcawq-anr de, aqcawq-anr garma maqngeur kanr bibanq-ir-eu tsawrhaq-anr, haqlo lawr, lolaeq lawr, khanqlanr paftawf ghae nae pav iqmalavshav yawkhav naq-eu tsanr-anr bafpuf-ir nae bi gapuf saef-aer nar muiqdzaeq taef-a laer heulof-aer taq. Nar teumirnae, aqdui ha armaf armur taqbir pav, aqdui ha tsaqler dzoerler ni, Sanqpaq Yeqsur-euq yawshaef khanqsaer dov-ar ni, aqdui ha nuima tiqsiq gmr nae, aqyuif aqnyir heulof-aer taq, aqdui ha Kalizaq armur teu-aq yawqmur navluf, yawqmur navluf Sanqpaq Yeqsur-euq mawrdo arsaer pyeufluf-a laer heulof-aer taq. Aqkuir khoerpav deuq-anr jav, maeqnui khoerpav deuq jav maqngeur nga aqyuif aqnyir-or. Tiqgar taef javluf nga. Miqyaer-euq hawkhaeq maqngeur nar, Miqyaer bamq khoertav jawr nae hawghae lef ngae tiqjawr, aqdui ha Taiq meuq-eu jawr-eu Kalizaq armur maqngeur nar, hawrjeq Gaqla pyur meuq-eu jawr-eu, Saqhaqlar meuq-eu jawr-eu Kalizaq armur maqngeur nar, ba Africa jawr-eu, Gaqla nav jawr paw jawrluf-eu Kalizaq armur khawfni, Sanqpaq Yeqsur haw Kali ngae, tiqgar taef heulof hawmawr luf nga. Miqyaer-euq mirkhanq-anr jawr laer hawmawr luf nga. Aqdui ha tsawrhaqzaq mirnae, khoerpav awq mirkhanq-anr jawr mirnae laer laeq jawr tiqgar jawrluf laer heulof-aer hawluf nga. Nar, myavnuiv nuiv taeq-aer nae tiqpov hawsher-iq nyir-awq. Myavnuiv nuiv taeq-aer nae hawjeq jawrnan nga nan aqdui ha guiqlanq shar gar noeqkeuv hawsher. Myavnuiv nuiv taeq-aer nae noeqkeuv-eu ngae, Sanqpaq Yeqsur teu-aq mirkhanq-eu mirtsaq khoertav-euq ghanrcae jawrluf nae aqdui ha mirkhanq-eu heukhanq-anr aqgeu coer jawr khawfni Sanqpaq Yeqsur tiq ghaq taef mawqdawr le nae heulof-aer Sanqpaq Yeqsur tiq ghaq taef ciqpyawr le nae sharluf nga. Nar teumirnae Sanqpaq Yeqsur nae hawlef nar heulof hawmawr luf nga. Aqdui ha-anr tiqgar taef Sanqpaq Yeqsur taef ciqhuiq ciqmanr luf nga. Sanqpaq Yeqsur taef noeqpoeq-awr nae Sanqpaq Yeqsur taef ciqhuiq ciqmanr luf nga. Nar gardeur dzar tiqdeuv hawngae, 2 Gawrliqtu deuvma 5 deuvzaq 18 lafkhoer heulof taq nga. Khoerdeuq dawqtawvluf Miqyaer-anr nae pyeufdov le-euq mae. Miqyaer Kali-anr ghoe-awr aqdui aqyawf-anr tsaqler dzoerler ni janrnaeq laf-euq mae. Khoeruqtaf tsaqler dzoerler ni guiqlanq-eu gar heu aqdui-anr bifnaeq laf-euq mae laer taq. Haeq teugar teu, Aqda Miqyaer Sanqpaq Yeqsur ghoe-awr nae aqdui ha Aqda Miqyaer nae dzoerler ni, tsaqler dzoerler ni, aqdui ha-anr janrnaeq laf-euq mae laer-a. Nar teumirnae guiqlanq-anr gar teu-aq aqdui ha-anr bifnaeq laf-euq mae laer aer teugar teu nar, uqshoe ba aer-eu lof-aer, Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav maqzaf kale-eu khoerkeuvni-aq, tsawrhaqzaq iqbax mr nar yashir-a, yarkhaq yabi dar, iqbax mr-eu arpoeq-aq yashir mae laer taq. Nar teumirnae iqbax mr mirnae yashir mirnae yabi dar mirnae, aqdui ha Aqda Miqyaer jawrgar maqle peuq-a. Yarkhaq darlar gar guv mirnae, yawlaeq jeq jav mirnae, nar teumirnae aqdui ha dar-eu laer, aqdui ha-anr khaeq-eu laer aertaq khoer-aq, Sanqpaq Yeqsur-anr bi khaeq dzeur-awr, Sanqpaq Yeqsur-anr khaeq dzeur-awr, aqdui ha-anr bishir laer aer khoer-aq, Sanqpaq Yeqsur-anr saef dzeur-euq mirnae, khoergar nae aqdui ha iqbaxzaq maqngeur-eu tsawrshawr pyeuflar nae, Sanqpaq Yeqsur-euq baqdanae aqdui ha Aqda Miqyaer jawrgar le nya lar nga, le peuq nya nga. Nar teumirnae iqnan Aqda Miqyaer-euq maeqshi, iqnan zirjir nae Sanqpaq Miqyaer-euq, Aqda Miqyaer-euq maeqshi yawfler khawf maqguv laer, laqkhaq caertavni Sanqpaq Yeqsur noeqtmq nae le ma laer heulof noeqtmq jeq javlar nga. Nar teumirnae haeq teu aer nga, guiqlanq-anr gar teu aqdui ha-anr bifnaeq laf-euq mae laer aer-eu teu. Nar guiqlanq-anr gar teu gar teu aqcawq aqdui ha lof mawf-eu shaw nyani ghawqmya ghaq jawr-eu nga. Iqbax naf nya or-e laer, siqbur lanma yaergan mr nya or-e laer, ngar nmr aqjox khawfni mqtav mirkhanq-anr maqya jawrle luf-a laer noeqluf-eu aqdui Sanqpaq Yeqsur maqsiq nya ngae, noeqluf lof-aer noeqluf ghawqmyani jawr-a laer, heulof-aer aerlaf-euq mirnae, nar iqnan guiqlanq-anr gar laer aer teugar teu, haeq teugar teu ya tsafgaq-ir nga. Nar teumirnae tsaqler dzoerler ni yamr nga. Nar teumirnae tsafgaq-ir dzeur nae Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf-awr nae noeqtmq jeq javlar-awr nae Kalizaq geuflar dzeur-euq nar, taqbir pav laer mawf nga. Tsaqler dzoerler ni jawr laer tiq ghaq tirghaq ghawqshaq gaq lafkhoer, tiq ghaq tirghaq khavbaev cawbaf cawpi maqngeur nar, tiq ghaq tirghaq ghawqshaq gaq gaq-aer jawr laer aermawf nga. Nar teumirnae tsaqler dzoerler ni mr-euq gar laer aer-eu teugar teu-aq, aqdui ha dzawgeuf-aer ma. Miqyaer-euq zaq tsaqler dzoerler ni aqjox-aer yamr-euq la laer aer mae. Aqjox-aer yamr-a nar, tif nar haeq laer nga. Tiq ghaq-iq maqngaeq cawq-eu mirnae-aer, Miqyaer-anr jeqhu ngaeqcawq laer taq. Tiq ghaq-iq maqngaeq cawq-eu mirnae-aer, Miqyaer-anr jeqhu ngaeqcawq laer, aqyuif nyir-eu haeq laer aernaeq mawf nya. Aqdui ha-euq daefzir lafkhoer, aqdui ha-euq daefzir lafkhoer dawqpaer paer dzeurluf jav-eu jeq jeq ter jav ma. Aqdui ha-euq daefzir lafkhoer-anr aqcawq yawdoer jeq maqmuiq-eu jeq janrlar ngae, aqdui ha-anr lavdeuq lavnar lar ngae tiqjawr, aqdui ha aqyawf ha-anr jeq ter maqjanr khof ni, aqdui ha aqyawf-anr jeq ter maqngaeq khof ni, tiqhaer larkhaeq aryamq yur nae Aqda Miqyaer-anr jeq ter yashar nga. Aqda Miqyaer-or, ngar aqjox yajanr la? Sanqpaq Yeqsur-or, nawr ngaq-anr aernaeq-aq sher. Yawshawr saflar-or, nawr ngaq-anr sheuqghae lawr. Ngaq-anr ghovshaw nyani laer heulof ya narhaq nga. Nawr aqjox noeqluf nya. Khoerlof-aer Miqyaer-anr janaeq-awq. Yawjeq majeq nuima lafkhoer noeq nga lawr. Teughaq beu ngar maqlaeq gar ngar diqlar laer, teughaq beu ngaq-anr dawqdoer ngaeqlar laer, nar nawq-anr tawv laer aqyawf-anr diqkhof mawf nga. Khoerngae tiqjawr, haeq laer ngaeq naeq Aqda Miqyaer-anr, Aqda Miqyaer-eu laer, ngar maqlaeq gar teughaq ngaq janlar-euq mirnae ngar aqjox ya jan khof-a laer, ngaq-anr beu tiqpov taer diq khof mawf mya le laer, tiqpov taer diq laer dur ma-iq laer, heulof-aer ngaeq, Aqda Miqyaer ngaeqnaeq-awq ma. Miqyaer-aq, nawr dawrcoeni ngaeq gar hageuf-eu mae. Yawjeq majeq, aqdui heulof maqngaeq ni, dzeurlaf ngae ngaq-euq mawrdo-anr aermawf-eu ma. Ngaq-euq mawrdo-anr heulof ghae lar ngae tiqjawr, ngaq-euq nuima lafkhoer uqshoe ngaeq lof-aer diq mawf mya laer noeq khawf ni, ngar guiqlanq shar ngae heulof maqshar nya-iq nyir-awr. Aqjox shar nga laer nar, Aqda Miqyaer-eu, teughaq ngar tiqjeq maqjanr gar diqlar-euq mirnae, ngaq-anr iqbax pyaeq nyani bifnaeq-aq sher laer, cawba naeq-aq sher laer, nawr taqjanr laer aer mirnae ngar maqjanr khof laer, heulof shar. Uqshoe ba ngar diq laer noeqdzeur-euq khoer, Aqda Miqyaer maqtsaf gaq ni, dawqtawvluf maqngaeq dov jir-euq maqngeur nar, yawqha maqmuiq jeq noeq-eu khoer, maqngaeq dov-euq Aqda Miqyaer maqtsaf gaq naeq-euq khoer, Aqda Miqyaer-aq siqnya maer laf-aer nar, siqnya maer aqdui ha mawrdo-eu nae haqmae nae maqngaeq dov khawf ni gar nuima khoer sharnoeq luf-awq ni, aerlawr khawf ni Miqyaer aqdui ha nae bingaeq dov laer dawqluf-aq, heulof-aer ngaeq naeq-awq. Maqngeur nar haeq dzar tiqkawv aer ma. Yawjeq majeq aqdui ha Kalizaq nga lawr. Uqshawq paw irkanr nae dov-ir ngae, lafnyir paw dov-ir le ngae aqdui ha guiqlanq shar nga lawr. Shar ngae tiqjawr, shar ngae tiqjawr, irdov ngae, garma garpaer-anr maqnoeq maqdur-aer jawrgar, tiqjeqpaq aqdui ha nae maqnoeq-eu jeq-anr keuvle teurle laeqlar calar ngae lawr. Maqngeur nar, lo ngawqluf nar khawf ni, aqcawq nae ya coeq laf. Maqngeur nar, lokeu ngawqluf nar khawf ni ga coq-ir laf laer ghae-aer nga tiqjawr, aqdui ha nuima lafkhoer noeq-aer mae. Miqyaer, uqshoe nyirshawq guiqlanq shar-eu gar nae, Miqyaer aqdui ha nae maqjawr jeq nya-iq laer, nar, Miqyaer jeq mirnae bi keuvle-euq heu laer heulof noeq ngae tiqjawr, aqdui ha guiqlanq myaqmyaq tiqpav shar nar aqjox shar nga laer nar, Aqda Miqyaer-eu laer iqnan nawq nae bi keuvle teugar teu-aq, ngar jan ma, nawr yawmuiq jeq bidov lar ma laer, ngar jan ma, nawr-aq ngaq-anr gaqluf mae laer heulof shar nga-iq nyir-awr. Aqdui ha nuima lafkhoer-aq, aqjeq mirnae keuvle-a ler heu laer Miqyaer ngaq nae maqjawr jeq nya laer noeqsaef lef khawf ni, heulof maqngaeq ni, yawqjeq yawq-aer narhaq muiq-eu jeq-aer heulof ngaeqngaeq-aer shar nya-iq nyir-awr. Aer teu ngar, Miqyaer aqdui ha-anr hawngae aqdui ha jaqmyawf-anr jir anr nga laer mawrluf-eu, aqdui ha aqjox ya shar nga laer nar, lof ya shar nga-iq nyir-awr. Uqshoe ba aer lof-aer uqshawq paw irdov ngae guiqlanq shar nga teu, Aqda Miqyaer-eu aqdui ha-anr cawba naeq-aq laer shar ngae tiqjawr, aqdui ha shar ngae, aqdui ha shar ngae tiqjawr, irdov-awr nae laeqlar calar nga lawr. Nar aqdui ha nuima khoer noeq nga teu, aqjeq mirnae keuvle-a ler heu laer, aqjeq mirnae Miqyaer ngaq nae maqjawr jeq nya-iq laer, Miqyaer beu ngaq-anr maqhawsav naeq jeq nya-iq laer, heulof noeq lar ngae tiqjawr, aqdui ha guiqlanq shar ngae tiqjawr, ngar aqnymr-aq heulof shar-iq nyir-awr. Aqda Miqyaer-eu laer iqnan ngar oedov ngae nae guiqlanq shar ma, nawq-anr ngaq-anr hawsav naeq-aq laer, aerlawr khawf ni gardeuq-anr heulof pyeuflar-eu mirnae, nawr ngaq nae maqjawr jeq nga-iq laer noeqlar taq nya ngaq-anr laer, nar teumirnae Aqda Miqyaer-eu laer ngar aqjox ya jan la laer, aerlawr khawf nawq-eu yaerbof lafkhoer aertaq mae. Aqjeq keuvle teurle khawf ni nawr yawmuiq jeq bidov lar ma laer aertaq-euq mae laer, hmq-anr noeqtmq ma laer heulof ya shar nga. Uqshoe shar-euq ardanqbae ngae shar-euq khoer maqmuiq-a laf aernar muiq mae-iq nyir-awr. Aerlawr khawf aqdui ha dawqtawvluf aqdui ha nae Miqyaer maqjan-euq khoer maqngaeq dov nya. Khoer aqdui ha maqjan-euq khawf ni jan-euq lof-aer heulof jav, Miqyaer-anr nuima paer-euq khoer maqpaer-euq lof-aer heulof jav nya. Nar teumirnae aqdui ha dawrcoeni ya ngaeqdov-a. Nar teumirnae heulof ngaeqdov ngae tiqjawr Miqyaer aqdui ha-anr, aqdui ha guiqlanq shardawq-anr narhaq naeqlaf nga laer heulof hawmawr nya-iq nyir-awr. Gardeuq-anr jaceuq smq-awr hawngae, jeq sanqpaq Daqbir khawf ni aqyawf heulof shar nga, aqyawf nuima khar noeq jeq ur ngaeq nga. Nar-eu mirnae aqdui ha Miqyaer naeq-aer ngaeq nya taef-a laer heulof-aer aernaeq mawf nya. Aqyawf nyar teumirnae aqdui ha-anr tiqghaq nav lavcoeq lavdeuq lar maqngeur nar, tiqghaq nav nav diqlar ngae tiqjawr, aqdui ha jeq ter Miqyaer-anr ya narhaq nga, aqjox ya jan laer nar khoer ngae tiqjawr aqdui ha khar noeq lof-aer aernaeq-awq gaq, aqgar yaerbof-aer taq nga-iq nyir-awr. Pirlirpiv deuvma 4 deuvzaq 6 lafkhoer lof-aer taq nga, tiqjeq-iq khanq taqlanr. Aerkhawf yawqjeq navluf-eu lafkhoer guiqlanq sharshar-aer tanqshar-eu, haeq laer taq nga. Yawqjeq navluf-eu lafkhoer lawr guiqlanq sharshar-aer tanqshar-awq. Jaceuq-eu lafkhoer nawmaf sharmawf-eu jeq Miqyaer-anr dzawrnaeq-awq laer. Nar teumirnae nawr khar noeq-eu, nawr khar sharmawf-eu jeq, nawr khar ngaeqmawf-eu jeq Miqyaer-anr ngaeqnaeq-awq. Miqyaer-anr tiqpov navnav nuima paer nya mya lawr aqdui ha lawr. Miqyaer nawr aqjeq mir bi keuvle laer nawr ngaeqmawf-eu khoer-aq, nawr maqngaeq dov khawf ni nawq-eu nuima lafkhoer noeq-eu nar Miqyaer siqnya dzeur mae. Nawr ngaeq-eu hawr nae maqngaeq-eu khoer-aq, khoer heu maqpar beugar-ir mae. Aerlawr khawf ni ngaeqdov nar muiqdzaeq nga. Aqjeq mirnae nga laer nar, aqdui ha-euq nuima lafkhoer har noeq-eu jeq ngaeqdov naeq-aer Miqyaer ngaeqdov naeq nar, yawzaq zaf laer maqjav ni byacaevni jav-eu jeq pyeuf nga. Nar-eu mirnae, har noeq-eu jeq ngaeq-awq nar ghae naeq nar, nawr har shar mawf lof shar-awq. Shar ngae tiqjawr nawr Miqyaer-anr dawq uqdov dov-aer shar-awq gar. Shar ngae tiqjawr nawr lor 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 ngae Miqyaer nawq-anr maeqnaeq mae. Nawr dawq uqdov dzeur nya laer, nawr Miqyaer-anr maqjan nga laer, nawr ngaq-anr maqghoe luf nga laer, Miqyaer aqdui ha-anr aer shaw naeq-a mae. Aqjox aer shaw naeq nga laer nar, tiqpov nar aqdui ha-euq nuima daer geuf geuf jawr nya teu, guiqlanq shar-eu maqaer, aqyuif jeq nav maqaer lawr. Nar khoer ngae tiqjawr aqdui ha byacaevni aer ngae tiqjawr Miqyaer aqdui ha-anr toeqmaeq naeq nga. Nar teumirnae gar tar tiqdeuv par-eu ngae, khoerlof-aer shar nar, Miqyaer-anr nae dovle-euq tsawrhaqzaq maqghovshaw nya-eu nuisar of-eu jeq, Yeqsur Kali-euq lafkhoer nawmaf-euq nuima hawr-eu nuinoeq nuidur-anr bosav naeqlaf taef-a laer aernaeq-a. Nar teumirnae heugar deuq tiqdawq-anr nawr har noeq-eu lof-aer, nawr har dovlar-eu lof-aer Miqyaer-anr tanqshar-awq laer aqcawq-anr beu maqya ngaeq nga lawr. Har noeq har dovlar-eu lof-aer beu aqcawq-anr beu maqya aer nga lawr. Tawrni Miqyaer naeq-aer ngaeqcawq nya taef-a. Tiqpov navnav aqdui ha maqghovshaw nya khoer Miqyaer naeq-aer ngaeqcawq nya. Miqyaer aqyawf naeq-aer bi ngaeqcawq mawf-eu mae aqnyir de. Dawqmuiq taef ngaeqngaeq-aer khoerlof-aer ngaeqngaeq-aer taef maqngeur lawr aqnyir-awq. Miqyaer-anr nuima paer-eu jeq jav nar Miqyaer dzawrnaeq-awq. Ngar nawq-anr khoerlof nuima paer nya Miqyaer-eu laer khoerlof-aer, ngar tiqpov cawba naeq-aq sher laer, ngar nawr maqghovshaw nya laer ngaq-euq jeq bi keuvle mirnae, heugar boftaq lof-aer, nawr har shar mawf-eu jeq, nawr har shar mawf-eu jeq dzawrnaeq-awq, dzawrnaeq-awq, nawr har noeq-eu jeq dzawrnaeq-awq Miqyaer-anr. Khoerngae tiqjawr tsawrhaqzaq nae maqghovshaw nya-euq, maqghovshaw nya-euq tsawrhaqzaq nae maqghovshaw nya-euq Sanqpaq Yeqsur-euq lafkhoer aqdui ha-anr bosav naeq-aq taef-a laer aertaq nga. Nar teumirnae Sanqpaq Yeqsur lafkhoer tsawrhaqzaq nae maqghovshaw nya-eu laer aer teugar teu haeq laer aernaeq nya. Yawjeq maqjeq aqdui ha daefzir lafkhoer tiqjeq aqpaq keuvle teurle ngae, tiqjeq aqpaq keuvle teurle ngae, shaq-awr zanq-eu jeq tsawrhaqzaq maqdaq coer paq-aer keuvle teurle ngae tiqjawr aqdui ha laqkhaq cae nya, nuisar of nya ngae tiqjawr aqcawq nawr narhaq lar mae. Narhaq ngae, nawr teunavni keuvle teurle khawfni aqjeq mirnae laqkhaq caer nya-e laer, nar nawr khawfni tiqpov navnav heulof-aer aerkhof mae lawr aqdui. Ngar maqghovshaw nya le laer aqjeq mirnae nuisar of maqsiq nya laer haeq tmq-aer aermawf mae. Tsawrhaqzaq maqghovshaw nya aernar, nawr ngar maqghovshaw nya-euq nuisar of-eu jeq aermawf mae. Aqcawq khawf maqghovshaw nya, nawr khawf maqghovshaw nya, ngar khawf maqghovshaw nya. De, aerlawr khawfni Miqyaer nawq-anr nuisar of-eu jeq khoer bifnaeq nya mae. Nar teumirnae khanqlanr lar paq maqngeur. Teugar aertaq-euq nar, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq lafkhoer nawmaf-euq nuima hawr-eu nuinoeq nuidur-anr bosav naeqlaf taef-a laer aertaq nga. Nar teumirnae aqdui ha heulof-aer shar ngae tiqjawr nuisar of-eu jeq dawqtawvluf aqdui ha maqghovshaw nya-eu jeq Miqyaer aqdui ha-anr bifnaeq nga. Ngaeq-awq gar khoer-aq, nawr aqjox-aer noeq nya laer or keuv nya laer nar teumirnae aqdui ha-euq cawqdeuq aqdui ha-anr maqmuiq jeq janr lar, dawqdoer ngaeq lar, jabu jadoer ngae, Miqyaer-anr ngaeqcawq, ngaq-euq cawq teughaq ngaq-anr jabu jadoer-a nga ta, or lof ghae lar nga ta laer, or lof ghae lar nga ta laer. Maqngeur nar, aqdui ha saqlaq tiqdeuq navnav beu aqdui ha-anr heujeq teujeq mrlaeq nga-iq laer, ghoergaq lafkhoer dawrcoeni aerlar nga lawr. Nawr teujeq mrlaeq luf nga de laer nar, tiqpov navnav aqdui ha maqhageuf coer mya lawr. Maqhageuf coer ngae tiqjawr saqlaq nuima paer mya lawr. Nawr Miqyaer-anr aernaeq nya taef-a. Miqyaer-eu laer saqlaq teughaq ngaq-anr heulof aerlar laer, ngar heu arciv mr gar heulof aerlar laer, ngar aqyawf-anr nuima heulof paerluf nya laer, nawr Miqyaer maqaer naeq-awq, Miqyaer nawr noeqluf-eu nawr paerluf-eu khoer Miqyaer mawrnya beu laer aernaeq-awq. Tiqkawv kawv-aer maeq nar teumirnae aerdov ghaq laer aermawf nya nga. Aernaeq ngae tiqjawr haeq gar Sanqpaq Miqyaer nawq-anr aernaeq mae. Saqlaq teughaq nawq-anr gaq mirnae aerlar nga de laer, saqlaq teughaq nawr coeqler khawfni aqyawf aqya ngaeq-eu jeq jav-euq mirnae ngaeqlar mae laer, nawq-anr maqgaq nmr, nawr duqkhanq-anr gar anr-iq nga laer aqyawf mawr ngae, nawq-anr aqjeq janrpar heu naqlar-eu laer heulof-aer maeqshaw naeq-a mae. Nar teumirnae aqdui ha noeq-eu lof-aer Miqyaer guiqlanq shar ngae, Miqyaer aqdui ha nuisar of-eu jeq bifnaeq mae. Nar khoerngae tiqjawr aqcawq hawngae, tsawrhaq teughaq saqlaq teughaq nae teunav bi aer-eu deuq saqlaq teughaq-anr maqbyae ni, saqlaq teughaq-anr maqbyae ni laer par gaqler ngaq-iq laer, nuinoeq maqdov nya laer aqcawq heulof par ja-ar taef-a. Nar teu ngae tiqjawr teumae tsawrhaqzaq maqghovshaw nya-euq jeq nawq-anr bifnaeq laf-euq laer, saqlaq khoerghaq nae ngaeq-eu gar ardanqbae ngae nuima paer-eu khawfni, nawr maqpaer ni heulof ghae ngae tiqjawr aqcawq zanqler par ghae jeq. Nar teumirnae tsaqler dzoerler ni aqdui ha tiqghaq-iq maqngaeq cawq-eu minav nae, Miqyaer-anr jeq ter ya ngaeqcawq nga. Miqyaer-anr guiqlanq jeq ter ya shar nga. Miqyaer-anr maeqbawq jeq ter ya shar nga. Nawq-anr aqjeq keuvle teurle-awq ni, aqdui ha maqghov shaw nya ta. Tiqpov navnav tiqjeq janr paq-aer maqngeur pyeuflar mae. Nar khoerngae tiqjawr nawr har noeq-eu jeq Miqyaer-anr aernaeq-awq. Tsawrhaqzaq-anr beu maqya aernaeq nga lawr. Ngar khoerlof noeq nya laer, khoerlof noeq nya, khoerlof noeq nya, khoerlof har noeq arluf-eu jeq beu maqya aer nga lawr. Nar Miqyaer naeq-aq ngaeqcawq nya taef-a. Nawr Miqyaer naeq-aer ngaeqcawq teugar taq, aqda hawr nae zaq lawr, aqda hawr nae zaq dawq pyaer pyaer-eu jacawq-eu laer lov dur mae. Nar teugar teu mae cawqcawq taf-euq laer, teugar teu mae Miqyaer naeq-aer dawqpae taeq ni jawr-eu laer aermawf-eu. Nar teumirnae ardanq bae-eu jeq-aq, tsaqler dzoerler ni mr-eu gar teu-aq aqjox ya mr nga laer aernar, tiqghaq-ir maqngaeqcawq-eu mirnav nae Miqyaer naeq-aer jeq ter ya ngaeqcawq nga de. Nawq-eu daefzir lafkhoer aqjeq keuvle teurle khawfni, Kalizaq armur lafkhoer shaevdzaq par dovlar taq-awq khawfni, nawr Miqyaer ya narhaq nga. Maqngeur nar, aqdui ha sheuqghae ghaq geufluf nar, armaf armur yabi pav par keuvlar taq nar, Miqyaer-anr ya narhaq nga. Miqyaer-eu nawr nuima tsaq ma laq, heulof pyeuflar taq nga laer, aqjox ya janr laq laer, nawr Miqyaer jeq ter narhaq. Miqyaer-anr jeq ter narhaq nar, Miqyaer nawq-anr naef-a taef-a, taqbi pav laer. Maqngeur nar, bi pav nar-awq ni aqjeq mirnae laer, heulof-aer Miqyaer nawq-anr naef-a taef-a. Nar teumirnae Miqyaer-anr jeq ter shar-awq laer, Miqyaer naeq-aer jeq ter ngaeqcawq laer, Miqyaer-anr jeq ter maeqbawq shar-awq laer heulof-aer kurcawq ma. Nar gar hae ardanq bae-eu jeq-aq, tiqghaq-ir maqngaeqcawq-eu mirnav nae Miqyaer naeq-aer jeq ter ya ngaeqcawq nga de. Nawq aqlaf-anr jav nga, nawq-euq mawrdo-anr jav nga, nawr aqjox janr-eu laer tsaqler dzoerler ni Miqyaer nawq-anr sheuqghae taef-a. Nar, tsaqler dzoerler ni mr-eu gar, maqngeur nar Miqyaer-euq zaq tsaqler dzoerler ni aqjox-aer ya mr la laer taq nar, dawq-awr jeq lawr, dawqdawq-aer maqjawr ni, ardanq bae-eu ghaq bi-awq laer aermawf-a. Aqdui ha Kalizaq armur-anr, maqngeur nar aqdui ha paeqzaq, maqngeur nar aqdui pyaq-eu, aqdui ha-euq zawqjir-anr caedzaq-eu jeq dovlar ngae tiqjawr, caedzaq-eu jeq dovlar ngae, dawqdawq-aer maqjawr ni ardanq bae-eu ghaq bi-awq laer mawf. Yawjeq majeq caedzaq nar khoerghaq nae iqbax bi shar pyaeqlar-aer ngaq-anr, khoerghaq nae bi tanqshar lar-aer ngaq-anr, ngeulof noeq noeq jawr maqngeur. Ardanq bae-eu ghaq bi-awq laer, tsawrhaqzaq-eu hawkhaeq nae haw nar, ardanq bae-eu ghaq pyeuf-eu ghaq, lavlaeq-eu ghaq maqngeur nar maqlavlaeq-eu ghaq, tanqshar ler-eu ghaq nar, tanqshar ler-eu ghaq nar yawlaeq nga maqngeur nar, maqghaqler-eu ghaq pyeuf nga laer hawr haw nga. Maqngeur-a de. Miqyaer hawkhaeq nae nar, tanqshar ler-eu ghaq, ghaqler-eu ghaq pyeuf-eu nga. Miqyaer-euq hawkhaeq nae, yaerbof hawkhaeq nae haw-euq nar, tanqshar-aer ghaq, ghaqler-eu ghaq pyeuf nga. Nya dzaeq-eu ghaq pyeuf nga. Yawjeq majeq laer nga lawr. Tsawrhaq tiq ghaq ngaq-anr ghovshaw laeq-aer nae ngaq-anr dawqdoer ngaeqlar nga. Ngaeqlar ngae tiqjawr caedzaq nga nar, caedzaq ngae tiqjawr siqnya-euq ngar, ngar maqlaeq-a laer nar, aqyawf khawfni siqnya ler-euq ngar, ngar maqngaeq, ngar maqlaeq gar aqyawf ya ngaeqlar nga laer. Nar khoerngae tiqjawr, ngar maqlaeq mirnae, heughaq nae ngaq-anr jeq ter iqbax bi shar pyaeq-a laer dawqdawq-awr jawr-eu teugar teu-aq, arciv yawlaeq nga. Arciv taef maqngeur yawlaeq nga. Aqdui ha maqlaeq khawfni, aqdui ha jeq ter ir nae ya ngaeqcawq-aer nga. Aqyawf aqdui ha-anr nuima maqsar ni jawrluf-a laer, tiqpov navnav aqyawf laeq-ir mya laer noeq khawfni, aqyawf aqdui ha-anr safdawr mirnae maqlar peuq nga le. Maqlar peuq mirnae, aqdui ha maqir-euq nar, heulof jav nga teu. Teugar deuq-anr hawrjeq kawqlar, hawrjeq lof-aer jawr-a, gar deuq-anr kavpyawr tawpav taq-euq lof heulof jav nga. Nar teumirnae kavpyawr hmq daedzae ghae nae, aqdui ha maqlaeq khawfni aqdui ha jeq ter ir nga. Cawq-or laer, nawq nae ngaq-anr heulof aer-eu taq ngar nawq-anr iqbax maqtaq de laer, heulof ya aernaeq nga. Khoerngae tiqjawr aqyawf aerlar taef-a. Ngar laeq-ir mya laer aqdir aqma nar ngar ngaeqlaeq nya laer heulof-aer aermawf nga. Nar teu ngae tiqjawr, aqdui ha maqlaeq gar aqdui ha aerlar khawfni aqdui ha aqyawf ha tanqshar-aer ngae, aqdui ha maqghaqler ghaq pyeuf laf aernar maqngeur. Aqdui ha ngar ghaqler-euq ghaq, aqdui ha ngar nya-eu ghaq, aqdui ha ngar Miqyaer nuima lawr, yawf-eu nuima lafkhoer tmq jawv le nae aqdui ha nuikhanr shir-eu ghaq pyeuf nga. Miqyaer aqdui ha nuikhanr shir nga. Aqdui ha jeq ter ya le nga. Nar teumirnae haeq gar deuq arbar haw ngae tiqjawr, tanqshar-eu ghaq jeq ter ya pyeuf nga. Tanqshar-eu ghaqkhaer Pawrluv aqyawf ngar shar-eu ma, ngar tanqshar-eu ma laer taef-aer taq aqyawf nae yaerbof boftaq gar haw ngae. Nar-eu mirnae aqdui ha khawfni tanqshar ghaq pyeuf kar-eu. Haeq gar deuq yaerbof tiqdeuv haw ma. Maqtaeq deuvma 5 deuvzaq 23-anr nae 24-anr heulof-aer taq nga. Khoermirnae, Nawr lawr-eu jeq lawrduq-anr yurkeuv laf-awr lawr-eu laer ghae-eu ngae, nawq-euq aqyuif aqnyir nawq-anr nuima maqsar-aer tiqjeq nav jav-eu noeqdov lar nar laer mawf nga. Khoerngae laer aermawf nar, nawr lawr-eu jeq lawr-eu laer lawrduq-anr yurkeuv lef ngae, nawq-eu nuima lafkhoer maqngeur nar, nawq-eu nuinoeq lafkhoer, khoerghaq ngaq nuima paerluf-a maqngeur nar, teughaq yawf nuima maqsar luf-a laer noeqdov-ar ngae tiqjawr lawr. Noeqdov lar nar laer khoerngae tiqjawr aqjox aertaq nga nar, deuvzaq 24 lof-aer taq nga. Lawr-eu laer ghae-eu jeq lawrduq-eu maeqshi yurtaq yaf-awr, nawq-euq aqyuif aqnyir naeq-aer tsaqler dzoerler ni jeqhu janr-ir-awq. Khoersanr mirtsa ghoflar-awr lawr-eu jeq khoer lawrnaeq lar-awq laer aermawf nga. Aqyuif nyir-or, haeq gardeur hawngae tiqjawr aqjox mawrlar nga laer aernar, lawr-eu jeq laer aernar, iqnan aqduimaf-euq sarkaq-anr maqngeur nar, aqdui ha-eu daefzir aernar, aqlaer aernaeq mawf ya. Sanqpaq Miqyaer-euq maeqshi yawf ler maqngeur nar, uqduq tanqnymr ler laf, Miqyaer jaceuq ler laf, guiqlanq shar ler laf laer ghae ngae tiqjawr, nawq-euq nuima lafkhoer noeqdov-ar ngae tiqjawr, nawq-euq nuima lafkhoer noeqdov-ar ngae tiqjawr, teughaq ngaq-anr heulof-aer iqbax taqluf-a, maqngeur nar teughaq ngaq-anr heulof nuinyir nyir luf-aer ngae, nawr khoer jeq ter ya jatsaq-ir nga. Jatsaq-ir nae, khoerghaq iqbax pyaeq maqpyaeq nae taq-iq khoer-aq, nawr jeq ter ir nae sharpyaeq-ir nawr-aq, Miqyaer nawq-anr hageuf naeqlaf taef-a. Aqyawf iqbax taq maqtaq-eu khoernar, pyaeq maqpyaeq-eu khoernar, khoer-aq Miqyaer aqyawf-anr lavsav taef-a. Nar nawr maqngeur nar ngar, ngaq-euq gharduq aqdui ha jeq ter iqbax sharpyaeq-ir nga. Guiqlanq maqshar ler minav-aer, uqduq tanqnymr maqle minav-aer laer mawf nga. Nar, heugar heu tiqdawq jav aqyuif nyir laer taq, Miqyaer-aq, lawr-eu jeq-anr geufmawf-eu navmaqtser aqyawf-euq dawq-anr narhaq gar geufmawf-eu mae laer taq. Sanqpaq Sawrluv aqyawf, Irsaqleqlav-euq tsawrjeuq-eu sanqpaq ardanq bae ghaq, aqyawf sanqpaq maqya geuf ni, aqyawf-euq oeqpaq oeqma aqyawf-euq zaqdeuq urdeuq sanqpaq maqya geuf tsaf ni ghae-ir-euq khoer-aq, aqyawf Miqyaer-anr jeq ter lawrnaeq-eu laer laejae-euq mirnae mae, Miqyaer dawq-anr maqnarhaq ni. Heulof mae aqyuif nyir-or. Sanqpaq Sawrluv Miqyaer nae dawq heulof bif nga. Saqmeuqlav-anr ghoe nae, nawr Aqmaqler tsawrjeuq-anr guirdeuv deuv-ir-awq laer. Aqmaqler tsawrjeuq-anr deuv-ir ngae tiqjawr, Aqmaqler tsawrjeuq khoer nawq-eu aqlaf lafkhoer yurtaq naeq ma laer aernaeq nga. Sanqpaq Miqyaer nae Sawrluv khoerngae tiqjawr, tsawrhaq maqaer, jeqzaq maqaer, dawqtawvluf deuvsaef jir-awr, kuiqdzae jir, puivdzae jir, puivdzae jir nae ghoflar laer aernaeq nga. Khoerngae tiqjawr, sanqpaq Sawrluv ir nae guirdeuv deuv nga. Deuv-ir ngae tiqjawr, sanqpaq, hawrjeq, Aqmaqler-euq sanqpaq garkawv ni maqsaef, cifmyaef yawkhav muiq-eu tserdov-awr nae maqsaef ni, yawkhav muiq-eu maqsaef ni, mawrner, mawrner teu yawkhav muiq-eu maqsaef ni, nyaeftaq nae bijav nae, Irsaqleqlav-euq meuq-anr maqngeur nar, mirkhanq-anr uvlar keuv nae Miqyaer lawrnaeq ma laer heulof-aer tsanr nae uvlar nga. Khoerngae tiqjawr, Saqmeuqlav garpaer-anr dzoer nga. Dzoer nae heulof naeq nga Sawrluv-anr, nawr aqjeq janr le laer, Miqyaer nawq-anr aqjeq aer-a laer, Miqyaer nawq-anr dawqtawvluf deuvdzae jir, dawqtawvluf keuqdzae jir, dawqtawvluf lavbyov jir laer, keuqdzaq jir laer aer maqngar la laer aernaeq nga. Saqmeuqlav nae Sawrluv, nar khoerngae tiqjawr Sawrluv aqjox-aer khofnaeq nga, sanqpaq Sawrluv haer khofnaeq nga. Haer teu-awq ni, yawmuiq khar muiq-eu deuq tserdov-awr nae Miqyaer-anr lawrnaeq lar laer yurkhof laf ma lawr laer, aqjanr nuima paer nya laer aernaeq nga. Nar, Saqmeuqlav heulof-aer naeq mae, hawde laer, Miqyaer-aq aqyawf-anr lawrnaeq-eu jeq navmaqtser aqyawf dawq narhaq gar geufmawf dzaeq mae laer, iqnan nawr Miqyaer-euq dawq maqnarhaq baqdanae, nawr sanqpaq maqpar yageuf-eu mae laer. Nawq-euq daefzir lafkhoer nae nar jirshaw maeq laer, nawq-eu zaq uvdeuq, zaqdeuq uvdeuq-aq sanqpaq maqpar yageuf mae laer, Miqyaer yawshuif tiq ghaq-anr haw-ir shaw mae laer aernaeq-a. Khoer-aq sanqpaq Daqbir-anr haeq heulof nga aqyuif nyir-or. Miqyaer-aq aqyawf-anr jaceuq-eu gar navmaqtser, aqdui ha mirtsaq khoertav jawr-eu tiq ghaq tirghaq tsaqler dzoerler gar geufmawf dzaeq nga aqyuif nyir-or. Aqjeq mirnae nga, aqdui ha yawqghaq navluf Sanqpaq Yeqsur-euq mawrdo pyeuf-euq mirnae nar, aqyuif nyir-or haeq laer aernaeq mawfnya. Aqda Miqyaer-aq heulof-aer taq, Sanqpaq Yeqsur heulof-aer taq, nawmaf mirtsaq khoertav jawrluf-eu aqyuif aqnyir deuq-anr iqbax maqpyaeqnaeq nar, mq khoertav jawr-eu mq khoertav jawr-eu Aqda Miqyaer khawfni nawmaf nae mrlaeq lavbanq-eu iqbax-anr maqpyaeqnaeq-a laer taq. Sharnoeq taq aqyuif nyir de, nawr hawr nae ngar mirtsaq khoertav jawr-eu tsawrhaqzaq deuq-anr iqbax maqpyaeqnaeq nar, Aqda Miqyaer khawfni aqdui ha maqpyaeqnaeq laer taq. Teu-aq Miqyaer dawq aqyuif nyir. Nar teumirnae iqnan aqdui ha uqduq tanqnymr ler nae guiqlanq sharler Miqyaer car-awr jaceuq ler-eu ngae, oerbar nar-anr paw jawr yaf-eu tiq ghaq aqdui ha nuima paer luf-a ler, aqdui ha-anr khoerlof janrluf-a laer siqnya ngae, aqdui ha guiqlanq shar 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 laer lof jawr ngae, Miqyaer aqdui ha-anr nuikhanr tiqpawf maqshir luf-a. Teumirnae aqdui ha jeq ter guiqlanq maqshar ler ni, jeq ter maq, heugar deuq-anr hawrjeq Miqyaer maqjaceuq-eu mirnae nae coer laer caev ghae-ir nae, maernmr-eu laer ngar laeq-ir mya laer ngar iqbax pyaeqnaeq-a de laer nae, iqbax sharpyaeq nae, khoersanr maertsa lar nae Miqyaer-anr sharpyaeq lar-awq. Miqyaer jawrgar Miqyaer maeqshi yawf lar-awq. Khoer-aq Miqyaer nuima tsaq-eu jeq pyeuf nga. Teugar teugar aermawf nga aqyuif nyir-eu, dawqdawq-aer maqjawr ni, de, dawqdawq maqjawr ni, ardanq bae ghaq pyeuf-awq. Taqsaf dawr, taqsaf dawr. Aqcawq-anr iqbax sharpyaeq-aer taq, taqsaf dawr. Tsawrhaqzaq hawkhaeq nar, shafdawr lar par ghae mae. Teughaq haeq khoerghaq-anr tanqshar tanqshar shaq ngar laer shafdawr lar par ghae mae. Aerlawr khawfni, Miqyaer-euq hawkhaeq nae nar, nawr-aq muiqdzaeq dzaeq tiq ghaq pyeuf-eu mae. Nawr aqcawq-anr iqbax sharpyaeq ngae tiqjawr, nawr aqcawq-anr ngar laeq-ir mya laer aerdov-awr nae aqcawq-anr iqbax pyaeqnaeq laf laer aqcawq-anr aernaeq ngae tiqjawr, nawr-aq muiqdzaeq dzaeq tiq ghaq pyeuf-awr nae Miqyaer nawq-anr zmq taef-a, Miqyaer nawq-anr guiqlanq bif taef-a laer aernaeq mawfnya aqyuif nyir-eu. Nar-eu mirnae aqdui ha Jarlif teudeuv hawngae heulof mawrlar-euq nga aqyuif nyir-eu. Nar, Miqyaer-euq zaq tsaqler dzoerler ni aqjox-aer yamr la? Tsaqler dzoerler ni mr-eu gar aqgeu jeq la laer aernar, smr jeq tiqjeq nar heulof nga aqyuif nyir-eu. Ghovshaw ni laejae-awr ghawqshaq gaqnaeq-awq. Ghovshaw ni laejae-awr ghawqshaq gaqnaeq-awq laer aer teugar teu, uqshoe aer-eu lof dov-ar mae aqyuif nyir de. Uqshoe aer-eu lof-aer, aqdui ha yaerbof yaerdawq guiluf-eu maqngeur nar, Jarlif guiluf deuq nar ngar dzaeq ghovshaw nya dzaeq nga teu. Ghovshaw nya dzaeq nga. Nar, puzaq daezaq maqngeur nar, Kalizaq armur-anr jawrluf-eu tiqdeuq nav nav beu, yaerbof maqgui nya nga lawr. Yaerdawq maqgui nya, Jarlif maqgui nya nga. Arbof teu maqsiq nya mirnae nar, khoer-aq yawqha teunav nar maqghovshaw nya. Maqghovshaw nya ngae tiqjawr, aqyawfmaf maqghovshaw nya-eu mirnae aqdui ha nae ngaeq-eu jeq-anr noeqlaeq taq-awr nae aqdui ha nuima paer nya nga. Khoerngae tiqjawr, aqdui ha aqyawfmaf dui ha nuima paer-eu teu-aq, aqdui ha maqlaeq, aqyawfmaf laeq mae laer noeq-eu khawfni, siqnya-eu khawfni, aqdui ha aqyawfmaf ghovshaw nyani yalaeq jaeq-eu. Uqshoe ba aer ma lawr, dawqdawq-anr maqjawr ni, aqdui ha ardanq bae ghaq yageuf-a laer, tiqghaq nav nav aqdui ha laer noeq taef-a. Ngar-aq yaerbof dzaw taq-eu beu, ngar-aq Jarlif gui taq-eu beu, ngar-aq siqnya jir beu, aqyawf aqjeq jeq maqsiq nya gar ja ta laer, aqyawf aqjeq jeq maqsiq nya gar aqyawf nae ngaeq-aer ta, yawlaeq-aer ta, aqyawf nae iqbax bi sharpyaeq-a ma laer heulof ngaeq ngae jawr-eu nar, yawlaeq mae, yawlaeq mae. Siqnya dzaeq-eu deuq ngar dzaeq, maqsiq nya-eu deuq-anr siqnya ni yajaq shaw naeq-a. Maqsiq nya mirnae aqyawf ghovshaw laeq nga lawr. Teumirnae siqnya larni aqyawf-anr yajaq shaw-ir nga lawr. Aqyawf aqdui ha nuima paerluf khoer-aq, maqsiq nya mirnae ghovshaw laeq mirnae, khoer ghovshaw tsaq nyani aqdui ha yajaq shaw naeq ya. Nar teumirnae ghovshaw nya, ghovshaw nya larni, aqyawfmaf-anr yajaq shaw naeq nga. Nar mirnae smr jeq tiqjeq nar geujeq nga laer aernar, ghovshaw ni laejae-awr ghawqshaq gaqnaeq-awq laer aertaq nga. Nar teumirnae aqgar deuq yaerbof tiqdzanr gui ma. Noeqdanr doe-eu tsawrhaq nuima paer-eu maqkawr-eu, noeqdoer dan hawrjeq, noeqdanr doe-eu tsawrhaq de, nuima paer maqkawr-a. Aqdui ha noeqnya-euq tsawrhaq yawjeq mqjeq uqshoe ba aer ma lawr. Aqyawfmaf Jarlif maqsiq nya, aqyawfmaf maqsiq nya mirnae aqyawfmaf aqdui ha lof maqghovshaw nya mirnae aqdui ha nae ngaeq-eu khoer-anr maqghovshaw nya mirnae nuima paer-a laer, nawr siqnya nga teu, ngar siqnya nga teu, aqyawfmaf maqsiq nya mirnae nar nuima maqya paer nga teu gha teu, aqyawfmaf maqsiq nya mirnae laer, teu-aq yaerbof garkawv-anr tafler nae aer le aqyuif nyir de. Yawqdzer maqngeur nar yawqjeq yawqkhawf ni heulof mae. Aqdui ha siqnya dzaeq-eu jeq-aq, aqdui ha siqnya dzaeq-eu ghaq, maqsiq nya dzaeq-eu, maqsiq nya-eu deuq-aq, aqdui ha ya ghovshaw naeq-awr nae, nuior ya or naeq mae. Nar gardeuv dzar tiqdawq par aertaq nar, aqcawq-euq yawbanq yawlaeq hawdzeur nya-eu khoer-aq, aqyawf-euq yawshaef mae laer taq, aqyawf-euq khanqsaer mae laer. Aqyuif aqnyir-awr, nawr siqnya dzaeq-awr nae, maqsiqnya tsawrhaq nawq-anr dawqpyaer pyaerlar ngae tiqjawr, nawq-anr pyaerbaeq laer pyaerlar ngae tiqjawr, maqsiqnya nga khoer aqyawf, aqyawf-anr daq gaq-aer ni taqjanr naeq. Aqyawf-anr daq gaq-aer ni taqjanr naeq. Aqyawf-anr arlawv lawv ja naeq. Aqyawf-anr ghawqshaq gaq naeq. Teugar teu-aq, nawr aqyawf-euq yawbanq yawlaeq khoer hawdzeur naeq khoer-aq, nawq-euq khanqsaer mae. Miqyaer nawq-anr khanqsaer bifnaeq laf mae. Nawr-aq guiqlanq saflar paw huiqlar-euq tsawrhaq mae. Nawr-aq Miqyaer-euq saevdzeuf piluf-eu tsawrhaq mae. Nawr-aq Sanqpaq Yeqsur lof-aer durlar-euq tsawrhaq mae. Nawr-aq yawshawr saflar-euq arsiq siqdov le-euq tsawrhaq pyeuf-euq mae. Nar teumirnae heulof-aer aernaeq ma aqyuif nyir-awr. Nar, หมอวรุณ laer kurtaq-euq tiq ghaq jawr aqyuif nyir-awr. Aqyawf nar mawq-awr dzawluf-eu, mawq-awr garkawv-anr tafler nae nargawr lavsav-eu garkawv-anr tafler nae dzawluf-eu 12 khof dzaw-euq jeq yawq. Khoerngae tiqjawr aqyawf dawqpae jawr-eu tsawrhaq tiq ghaq lar nae nargawr lavsav-eu heulof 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 heulof-a laer ja saev taq jeq aqyuif nyir-awr. Nar, khoerghaq nae ja khoer-aq, 100 nae sawr-euq nar, 40 เปอร์เซ็นต์, 40 aerghaq ni tsaq taef jer, 60 khoer maqtsaq jeq nyir-awr. Nar khoerngae tiqjawr, mawq-awr khoerghaq-aer nya-eu aqyawf-anr heulof noeq-aer nya jer. Maqngeur nga-iq nawq nae ja-eu beu laer, ngar nawr-aq teu-aq oeq khof ngaq khof dzaw taef, ngar 12 khof dzaw taq-eu laer, nar 12 khof dzaw taq taef maqngeur. Ngar mr-awr nae sharlaf-eu, mrdzaw shardzaw laf-eu 20 khof dawqpae paelar ma laer, heulof-aer naeq paq nga-iq laer noeq-aer nya jer. Nar khoerngae tiqjawr aqyawf nuima lafkhoer yawshawr saflar heulof-aer-a jeq. Nawr heulof ngaeq teugar teu aqjeq mirnae ngaeq-ir laer, nawr nya dzaeq laer bi hawmawr mir ngaeq-ir ler. Nawr ganr dzaeq nar ngar dzaeq aqyawf ghawqshaq gaq par ghae nga. Nawr siqnya dzaeq nar ngar dzaeq nawr aqcawq-eu dzawgeuf duq ya pyeuf nga laer aer lar jeq. Nar teumirnae dawq tiqpawf tiq par tur maqjav nar yawf. Nar teumirnae aqdui ha khawfni heulof nga aqyuif nyir-awr. Siqnya dzaeq-eu tsawrhaq teu-aq, aqdui ha nuior ya or-awr nae ya ja shaw naeq nga, ya ghawqshaq ya gaq naeq nga aqyuif nyir-awr. Nar dzar tiqdeuv hawma Jarlif haeq laer taq nga aqyuif nyir-awr. Lormav deuvma 5, iqbax sharpif ma, Lormav deuvma 15 deuvzaq 1 nae deuvzaq 2 lafkhoer lof-aer taq nga. Deuvzaq 1, aqdui jan-eu, aqdui jan-eu ghaqkhav-eu tsawrhaq deuq yawqha-euq nuikhanr shirni mr-eu maqngeur-eu, ghaqbaq-eu deuq-eu khavbaev caw pi naeq-eu tsaq mae laer taq nga. Aqdui jan-eu paw ghaqkhav-eu tsawrhaq yawqha nuikhanr shirni maqmr ni, ghaqbaq-eu deuq-anr, ghaqbaq-eu deuq-anr khavbaev caw pi-eu tsaq mae laer taq nga. Nar deuvzaq 2 lof taq, aqdui yawqghaq navluf yawqha-euq dawqpae jawr-eu tsawrhaq-anr muiqni, aqyawfmaf nuikhanr shirni maeqnaeq-awr bihuiq bimanr lar-awq laer taq nga. Bihuiq bimanr lar kar-eu laer. Nar teumirnae heugar deuq haw taq, heugar deuq haw ngae tiqjawr, yaerbof haw ngae tiqjawr, aqdui ha jan-eu paw ghaqkhav-eu teu-aq, aqcawq-anr bi haw teq-eu, aqcawq-anr daq bi ga-ir-eu, aqcawq-anr nuinyir bi nyir-eu laer maqngeur nga. Miqyaer nae aqdui ha-anr bisiq nya-awr nae ghaq bi khavlar-eu teugar taq, aqcawq-anr ghaq bi bif-euq laer nga. Ghaq bi bif-eu deuq-anr maqsiq nya-eu deuq-anr, Kalizaq armur jawr nga lawr, hawjeq สมาชิก laer aer nga lawr, Kalizaq armur-euq tsawrhaq deuq, aqyawfmaf yaerbof maqgeu nyani, maqghovshaw nyani, jawrluf ghawqmyani jawr nga. Nar khoerdeuq-anr aqdui ha ghawqshaq gar nae, nanr nae aqjox janr nae ghovshaw nya nga laer aqdui ha ya laejae naeq nga. Haeq teugar deuq aermawf nga. Nar, Lormav sanqbof dzardiq tsanr laer taq-iq nyir de gardeuq maqyur laf laer taq, nawq-euq jan-eu paw ghaqkhav-eu teu aqcawq-anr sanqtiq tif-ir ni pyeuf nar, nawq-euq jan-eu ghaqkhav-eu teu aqjeq gardanr tsoeq la laer taq. Ngeur mae. Aqdui ha yaerbof dzaw taq, Jarlif dzaw taq-awr nae, saqlaq geuf taq maqngeur nar, aqyuif aqtsu geuf taq maqngeur nar, aqyuif aqtsu maqgeuf taq khawfni, tiqghaq navnav laer, Kalizaq armur jawr-eu saqlaq maqgeuf ni, aqyuif aqtsu maqgeuf taq-awr ni, yaerbof gui taq-awr nae, yaerbof dzaw taq-awr nae nya duidui keuv jawr. Teugar teu nya duidui-eu teu ghaqkhav-eu teugar teu, ghaqkhav-eu teugar teu, aqcawq-anr sanqtiq tif jeq pyeuf-eu nar, aqdui ha nae dzawnya taq-awr nae aqdui ha nae nuijan ghaqkhav-euq teugar teu aqjeq gardanr tsoeq la laer heulof-aer aertaq aqyuif nyir-eu. Nar teumirnae heulof maqbi pyeuf ni, aqdui ha nae dzaw taq-eu sawr taq-eu aqdui ha jan paw ghaqkhav lar-eu saflar paw tsawrhaq khavlar-eu teugar teu zaqdeuq-anr ya hawsav-eu nga. Tsawrhaq khavlar nar zaqdeuq-anr ya hawsav ma. Miqyaer-euq pawkhaeq-aer nae nar, tsawrkhof khovlar nae taef-aer guiqlanq saflar paw tsawrhaq khavlar maqngeur nga. Miqyaer-euq hawkhaeq-aer nae nar, arkhof yawnyir khawfni Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq gui taq-awr nae Miqyaer dzardziv dziv nae yawshawr saflar-euq lafkhoer daefnyaef taq-awr nae, yawshawr saflar-euq lafkhoer dui taq-awr nae, yaerbof lafkhoer dui taq-awr nae, yaerbof yaerdawq pi taq-awr nae, Miqyaer nae sheuqghae-eu gar daefluf-eu deuq nar, tsawrhaq khavlar-euq laer sawr nga. Miqyaer-euq saevdzeuf dovle-euq tsawrhaq nar, tsawrhaq khavlar-euq laer sawr nga. Nar teumirnae, tsawrkhof khovlar-euq, 60 khof khovlar-euq khawfni, Miqyaer-euq paw cawqcawq taf-eu paw, Miqyaer paw cawqcawq taf-eu paw arcuiv yawteq nar khawfni, aqner zaqnanq laer aermawf nga. Nar teumirnae, aqdui ha guiqlanq saflar paw tsawrhaq khavlar-euq tsawrhaq aqner zaqnanq khoerdeuq-anr ya hawsav nga. Zaq nar beu bawdov le nar beu, yawqhar yawqha aqcoer khawfni maqdawr nya nga lawr. Aqdui ha tsawrhaq deuq nae yabi dawr mya lawr. Maqngeur nar khawfni, arboeq armawr mawrle nar khawfni kawvlar laer maqsiq nya mirnae yawqha toeqciv nga lawr. Aqdui ha ya aernaeq nga lawr, teu-aq maqya toeqciv-a, navlar, kawvlar nar navlar laer aqdui ha ya aernaeq mya lawr. Nar teu ngae tiqjawr, aqdui ha-anr aqdui ha laer naeq ngae tiqjawr zaqdeuq dawqpir pir khoflar mya maqngeur-a laer, khoerngae tiqjawr aqdui ha siqnya mya lawr. Zaq teu aqyawf maqsiq nya mir ngaeq-a laer, aqdui ha guiqlanq saflar paw huiqlar-eu tsawrhaq khawfni heulof-aer yapyeuf nga. Siqnya lawnmr aqdui ha-anr maqcae khoflar, siqnya lawnmr aqdui ha-anr maqpyaer khoflar nga. Nar teumirnae aqdui ha tsawrhaq khavlar-euq deuq, aqdui ha Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq-anr siqnya-eu tsawrhaq maqsiqnya deuq-anr ya hawpir ya hawsav-awr, aqyawfmaf-anr ghawqshaq gaq-eu lafkhoer ya ja shaw naeq nga. Nar teumirnae tsaqler dzoerler ni mr-eu gar dzardiq gar nar geujeq nga aernar, ghovshaw ni laejae-awr ghawqshaq yagaq naeq nga. Ya laejae nga, ya laejae-eu. Nar teumirnae aqdui ha-anr heulof-aer purcawq ma laejae-awq laer yaerbof dzaw-euq deuq-anr dzaeq kawr laejae-awq laer, aqyuif nymr haiq gar deuq-anr tsaqler dzoerler ni mr-eu gar, Miqyaer-euq zaq tsaqler dzoerler ni aqjox-aer yamr-euq la laer aernar, oeq de, oeq jeq tiqjeq nar, yawqha-euq yawlaeq-anr laeqbymr tawq. Yawqha-euq yawlaeq-anr laeqbymr tawq. Ngar heulof-aer ma, gardeuv arbar janrnaq nar beu, yawqha maernui-anr de, arbawr-euq pyaqdmq teukhur ni anr taq-awr nae aqcawq maernui myavpawf tirhi taef-aer naeq ngar paevdov naeq nya laer laejae gar aermawf nga. Nar teumirnae aqyuif nymr haeq laer naeq mawf nya. Yaerbof maqdzaw laq-eu deuq-aq teunav nar khanq maqlanr nya siq. Yaerbof dzaw laq-eu deuq mae ler khanqlanr lar paq ghae-eu, ngar siqnya ma laer aer mirnae, aqcawq maqsiqnya deuq nae aerlar nar maqhageuf coer-a. Teu ngaq-anr sharcaev nae aer ma aqyuif nymr. Tiqpov navnaq-eu lof ghae nar Miqyaer ngaq-anr maeqnaeq laf-a aqyuif nymr. Miqyaer ngaq-anr maeqnaeq laf-a. Nawr yaerbof yaerdawq dzaw taq-eu nga laer maqsiqnya-eu tsawrhaq nae maqngeur nar, hawjeq yaerbof maqdzaw taq-eu tsawrhaq nae nawq-anr aernoeq lar ngae nawr maqhageuf nar, nawr ngaq-euq guiqlanq jov zanya nmr, nawr ngaq-euq ghaqzaq ghaqkhaer jov geuf ja nmr laer heulof-aer Miqyaer ngaq-anr heulof-aer aerlar aqyuif nymr. Nar khoerngae tiqjawr ngaq-anr heulof noeq-a nya. Ngeur ngeur jeq nga taq laer laer noeq-a nya. Haeq laer noeq-a nya aqyuif nymr. Yawjeq majeq ngar saqlaq geuf taq nga lawr. Ngar aqcawq-anr puq le ngae tiqjawr maqmuiq jeq mr ngar. Maqmuiq jeq laer nar beu teunav nar hawjeq lawr, yapir yama dawq-ir maqngeur lawr aqyuif nymr. Dawq ngaeq ngaeq-eu nuipaer javlar nae aqcawq ngar ngaeqcoeq-aer mir ngar saqlaq geuf taq-awq ni, aqcawq-anr arciv deuq ler ni ngaeq nga lawr. Khoerngae tiqjawr yapir dawrzaq laf laer jirbaq dawrzaq laf-aer tiq ghaq lar nae saqlaq-awr nawr saqlaq keuvler-awq khoerlof maqya ngaeq-a de laer aerlar ngae tiqjawr, ngar garhu ba-euq nuinoeq-aer ma de. Teughaq ngar dzaeq jirbaq dawrzaq, ngar dzaeq ngar jov maeqlar nya nga teu heulof-aer, heulof-aer maqya noeq-a laer mawf nga. Aqdui ha laeq nar laeq-eu jirbaq dawrzaq nae ngaeqlar-euq khoer-awq ni ya hageuf nga. Sanqpaq Miqyaer heulof-aer-a, ngar-aq jirbaq dawrzaq-awr ni zmq nya, yapir dawrzaq-awr ni zmq nya, aqyawfmaf-anr zmq nae bingaeq-ar nya ma laer. Maqngeur nar kharnova nawq-euq gardzer jav-eu haqlo laf laer, arbawr laf laer dawq bingaeq-ar nar nawr tsawqguv paq le-euq laer lar ngaq nar teumirnae, ngar heulof-aer, heulof noeq-ar nya, ngeur nga laer nar, nar de, Haeq laer, sanqpaq Daqbir-anr tiqpov bar noeqkeuv nya nga. Sanqpaq Daqbir teu aqyawf Miqyaer nae aqyawf-anr sanqpaq bigeuf laer shawrtsaq tsovtaq-awr nae aqyawf-anr sanqpaq bigeuf-a. Khoerngae tiqjawr aqyawf de aqcawq-euq miqzaq sheuqgeuf-a. De, sheuqgeuf ngae tiqjawr aqyawf sanqpaq keuvler taq-euq keuv-anr navni dzoeqdzaq mr taq-euq khoerpav bawrtsanq bawrdanr jawr-eu maqngeur nar, danrtav jawr nae daeya hawr-eu, danrtav jawr nae ardu yar laf laer aqjeq laf laer mr dzaq-eu tsawrhaq jeq nga lawr-iq ni-eu. Hawr-eu, Naqtaq laer kur-a, Miqyaer dawq ngaeqdan oe nae sanqpaq Daqbir-anr aernaeq le-a. Miqyaer nawq-anr yawqjeq nav bifnaeq ngae tiqjawr, nawr aqcawq-euq miqzaq tiq ghaq taef-awr nae aqjeq jeq-anr taeka ler laer, nawr iqbax mr ngar de laer, heulof-aer naeq laer, nar-ur ngae tiqjawr, yawjeq majeq sanqpaq Daqbir khoer bav danrtav-eu jawr nae oe-euq khoerghaq aqyawf-anr ngaeqlar ngae tiqjawr, aqyawf maqha geuf-eu, ngar sanqpaq le, ngar siqnya dzaeq ma, ngar yaerbof bof-eu tsawrhaq beu, ngar-awq ni Miqyaer dawq ngaeqdan tsawrhaq beu laer noeq nae khoerghaq aer-eu gar maqnarhaq nar, aqyawf khawfni Miqyaer-anr ghoer mr jeq maqpar zanya mae. Aerlawr khawf sanqpaq Daqbir-aq tiqjeq yawmuiq nga laer aernar, aqyawf coe laer noeqpov noeqpar ngaq-iq nya. Laeq-ir mya laer aqyawf taf laer Miqyaer mqbar shaer pyeuf nga. Khoerngae tiqjawr aqyawf heulof-aer naeq mae, ngeur mya ngar laeq-ir mya laer Miqyaer-anr tiqpov iqbax shaer pyeuf naeq sher laer naeq nga. Khoerngae tiqjawr Miqyaer dawq ngaeqdan ghaq heulof-aer naeq mae, nawq nae mr teughaq iqbax teughaq teu-aq Miqyaer nawq-euq zaq bishir mae laer. Khoerngae tiqjawr sanqpaq Daqbir-euq zaq Baqceqbav naeq-aer jawrle-euq zaq ardanqbae ghaq shir-aq. Shir ngae tiqjawr sanqpaq Daqbir nuinoeq shaq-awr nae heulof-aer ghaeluf ngae tiqjawr, Miqyaer dawq ngaeqdan ghaq naeq-aer, nuima taqpar noeqshaq lawr laer, Miqyaer nawq-anr, nawr iqbax noeqpov noeqpar-awr nae, nawr yawmuiq muiq laer Miqyaer dawq narhaq baqdanae, aqyawf nawq-anr zaq tiq ghaq par bifnaeq mae siq laer khoer-aq, Sawrlaqmoq bifnaeq le mae. Haeq teu ngar aqyuif nyir-awr, laeq-ir nya taef-a. Aqdui ha saqlaq geuf taq-awr khawfni, yaerbof dzaw nya taq-awr ni laeq-ir nya mae. Maqdzaw taq-eu tsawrhaq deuq aqdui ha-anr nawr beu heulof ngaeq nga aer ngae tiqjawr, yawshawr saflar nae aqdui ha-anr ngaeqnaeq laf maqsiq lawr. Tsawrhaq-anr ghoer nae, ghaq-anr ghoer nae aqdui ha-anr maeqpar naeq laf maqsiq lawr. Nar teumirnae heulof-aer ya hageuf-a. Laeqbymr yatawv ngaq aqyuif nyir-awr, nar laeqbymr maeq yatawv maqtawv ni, ngar maqlaeq, ngar nya ma, ngar or dzaw taq-aer, ngar or laeq laer aernar, Miqyaer ghoer mr jeq za-eu teu aqjeq shaq jeq ngaq aqyuif nyir de. Nar-eu mirnae gardeuv aertaq-euq, Maqtaeq deuvma 7 deuvzaq 5 lafkhoer heulof-aer taq ngaq aqyuif nyir. Yawmuiq janrgeuf-eu tsawrhaq deuq-or laer aertaq nga. Nawq-euq byavnuiv-anr anr-eu pyaqdmq jeqhu ngawq dzae-awq laer aertaq nga. Khoernar, nawq-euq aqyuif aqnyir-euq myavnuiv-euq lafkhoer anr-eu myavpawf aqjox-aer paevdov paq nga laer nawq-anr mawrduq lar taef-a laer. Teumirnae aqdui ha-euq aqdaefzir lafkhoer yawlaeq jeq ter ya hawmawr nya nga. Yawlaeq hawmawr ngae tiqjawr, aqdui ha aqcawq-anr aqjox cawba ir-eu, aqdui ha aqcawq-anr ghaq aqjox bif ir-eu laer aqdui ha-anr siqduq lar nga. Yawjeq majeq laer aer ma. Ghaqkhaer Pawrluv nae aertaq-euq, Lormav deuvma 2-anr aertaq-euq, nawr aqcawq-anr smrkhoeq taqkhoeq laer maeqluf tsawrhaq nawr smrkhoeq khoeqluf-eu lor laer aertaq. Nar teumirnae aerlef nar beu, aqcawq-anr smrkhoeq taqkhoeq laer aer ngae tiqjawr, yawqha khoeqluf nga teu, aqcawq nae aernar maqha coer nga teu, aqdui ha khoeqluf-a laer aerlar nar, tov gar aermawf nga aqyuif nyir-eu. Nar dzar tiqdeuv hawngae, 1 Yorhaq deuvma 1 deuvzaq 8 hawr-eu deuvzaq 10 heulof-aer taq nga aqyuif nyir-eu. Aqdui iqbax maqanr laer aernar, yawqhar yawqha jaqmyawf myawf-awr, yawtsaq yawdawr jeq aqdui-euq lafkhoer maqanr-a laer taq. Aqdui saqlaq geuf-aer taq khawf ni nuima paer nya mae de, yawqjeq Miqyaer-euq dzaw taq-awq ni. Aqdui ha hawsher, sanqpaq Daqbir aqyawf Miqyaer nae teunav tsoftsaf taq-awq ni aqyawf iqbax par mrnya-eu. Nar aqdui ha khawf maqmr nya laf maqngeur nar, nae tov nga. Nar ngar iqbax maqanr laer aernar, jaqmyawf aqjeq jaqmyawf-aer ngar aer maqngeur iqnyir de gardeur, yaerbof yaerdawq aertaq nga. Haeq laer taq nga, aqdui iqbax maqanr laer aernar, yawqhar yawqha jaqmyawf myawf-awr, yawtsaq yawdawr aqdui lafkhoer maqanr laer aertaq nga. Ngeur mae, teu aqdui ha iqbax-anr jeq iqbax maqmr laer aer-eu nar lawr, iqnyir lawr. Nar, deuvzaq 10 laer heudov aertaq nga, aqdui iqbax maqmr-a laer aernar, aqdui Miqyaer-anr jaqmyawf myawf-eu ghaq bipyeuf ir-euq gar dur-awr, aqyawf-euq dawq aqdui-euq lafkhoer maqanr-a laer aertaq-euq. Maqanr-a laer, aqdui iqbax maqmr-aq laer aernar, ardanq bae-eu jeq heulof-aer ma. Iqbax maqmr-a laer aer-eu jeq aernar, nyiq pav bir pav, nyiq dzerdzaq-anr nae haw, ardanq bae dzerdzaq. Aqdui tsawrhaqzaq taq iqbaxzaq iqbax mr-aq laer, iqbaxzaq laer aertaq-euq teu iqbaxzaq ma laer maqhageuf nar, maqmr-aq laer aernar, aqdui ha Sanqpaq Yeqsur-anr maqhageuf-a. Haeq teu mawrlar nga. Nar teumirnae iqbaxzaq-euq gharduq oe mirnae Sanqpaq Yeqsur-aq, iqbaxzaq-anr nae taf-euq nga yawf-aq. Iqbax maqmr deuq nar maqtaf-euq nga. Sanqpaq Yeqsur-aq, aqjeq mirnae Sanqpaq Yeqsur iqbax gharduq oe mirnae haeq laer nga. Nar teumirnae Sanqpaq Yeqsur aqdui ha iqbax-euq gharduq mrle mirnae, aqdui ha iqbaxzaq ma laer maqnoeq tsawrhaq, maqmr-a laer noeq tsawrhaq Sanqpaq Yeqsur maqhageuf nga laer mawr nga. Nar teumirnae Miqyaer jaqmyawf nga laer, Miqyaer jaqmyawf nga laer, Miqyaer jaqmyawf-a laer bipyeuf nga lawr. Yawjeq maqjeq Miqyaer aer nga le, nawr iqbaxzaq nga de laer ngae tiqjawr ngar iqbax maqmr-a nar Miqyaer jaqmyawf myawf-eu tsawrhaq pyeuf nga deuq. Nawr iqbax maqmr-a laer nar, tov-aer mawf nga. Nar teumirnae heulof-aer ma nar, dzar tiqdzerdzaq nar, nan-anr nae aqdui ha, nan-anr nae mr-eu teugar teu, iqbax teugar teu-aq jav mae. Maqnoeq maqdur gar lavlaeq-aer nya mae. Nar teugar teu, maqlav le, ngar beu janrnya mar-iq laer aer nar beu, mqpar-aer nya mya lawr ghaq beu. Aerlawr khawf ni gardeuv aertaq gar yaerbof teu tsanr par gui-ir. Aerlawr khawf, aqdui ha iqbax shir pyaeq nya nga. Iqbax shar pyaeq-aer nae Miqyaer nawq-anr shawrjaev ni lavshawr naeq nga. Yawshawr saflar ghoe ngae tiqjawr nan-anr nae nawq-anr lavshawr naeq-aer lavshawr naeq-aer nan-anr nae lavshawr naeq-aer lavshawr, yawshawr saflar siqghoeq siq-oer siqdov-a jir nar, nawr Sanqpaq Yeqsur lof-aer pyeufdov-ar ngae tiqjawr nawr teunav nar maqlavlaeq. Nawr nuima paer lar, tiqpov nav dawqdoer ngaeqlar-eu jav jav lawr khawf ni pyuq laer lar, nawr coeq laer, iqbax shar pyaeq nae coeq laer of khof lar shaw-a. Iqbax hmq maqnaf-ir maqnuif-ir-aq. Nar teumirnae aqdui ha yawdaef daef teugar teu dawqtawvluf-aer maqmuiq jir khawf ni, nan-anr nae yawshawr saflar aqdui ha-anr sheuqghae lof-a. Nar teumirnae aqdui ha iqbax maqjav iqbax maqmr ngar yawmuiq-ir laer taq-aer, taq-aer. Aerlawr khawf ni Miqyaer nae bi cawba. Miqyaer nae aqdui ha ghaq maqur nya laer Miqyaer nae aer nae, maqawr jeq Miqyaer aernaeq nae Miqyaer nae bi cawba. Nar teumirnae nan-anr nae yawshawr saflar nae bi sheuqghae, nan-anr nae yawshawr saflar nae bi sheuqghae nar, aqdui ha iqbax maqmr ni-awq ni daefnya mae de. Aqdui ha iqbax maqmr ni-awq ni daefnya mae. Khoerngae tiqjawr aqdui ha yawshawr saflar nae bi sheuqghae-awr nae, iqbax maqmr ni daefnya ma laer aer-euq khoer-aq, aqdui ha baqdanae daefnya-euq laer aer maqngeur mirnae, yawshawr saflar-euq baqdanae daefnya ma laer aer-eu mirnae aqdui ha jaqmyawf maqpar ngeur mae. Aqjeq mirnae nga laer aernar, ngar laer maqaer mirnae, yawshawr saflar sheuqghae baqdanae ngar jawrnya ma laer aer mirnae, yawshawr saflar mr-aq laer aer mirnae aqdui ha jaqmyawf maqpar ngeur mae. Yawshawr saflar hawr jeq iqbax maqmr-a. Aqdui ha nar mr-a. Nar teumirnae ngar laer taq-aer, yawshawr saflar ngaq nae jawrluf mirnae, yawshawr saflar sheuqghae mirnae jawrnya-euq ma laer ya aer-a. Nar teumirnae yawqha-euq yawlaeq-anr laeqbymr tawq laer mawf nga. Teumirnae maqtawv nar, aqcawq naeq-aer maqtsaq maqdzoer le nya. Yawqha-euq laeqbymr maqtawv nar, nar teumirnae ardanqbae-eu jeq-aq, aqcawq naeq-aer tsaqler dzoerler nyani mr-eu gar teugar teu-aq, yawqha-euq laeqbymr jeq ter yatawv nga. Laeq-aer nya mae, ngaeqlaeq nya mae de. Nar tiqpov nar tiqjeq maqjanr laer dur khawf ni sanqtiq tif nya nga aqcawq-anr. Nar teumirnae khoer-aq, iqbax sharpyaeq ma laer ngar heulof ngaeq nar laer, heulof-aq, tsaqlor arjeq tiqdawq aer-a. Aqcawq-anr dawq ngaeq ngaeq-aer khoer narbaer banq-anr tiqpov taef laer micaer nae coer-aer nae jav laeq naeq khoer-aq, maqmuiq paq laer. Nar teumirnae heulof Miqyaer janr nga aqyuif nyir-eu. Aqdui ha Miqyaer nae aqdui ha-anr yawshawr saflar nae, yawshawr saflar bifnaeq laf-euq mirnae aqdui ha yawshawr saflar nae bisheuqghae kar-euq aqyuif nyir de. Nar, tsaqler dzoerler ni mr-eu gar, Miqyaer-euq zaq tsaqler dzoerler ni aqjox-aer yamr-eu la laer aernar, tsawrhaq-anr guirdeuv deuv-eu maqngeur-eu gardzaq garkawv-anr guirdeuv deuv-iq, guirdeuv deuv-awq, deuv-awq laer mawf. Tsawrhaq-anr guirdeuv deuv maqngeur, gardzaq garkawv-anr deuv-awq laer mawf. Teu ghovshaw lar mir-a. Yawjeq majeq, aqdui ha-euq Kalizaq armur, Kalizaq armur, gardzaq garkawv javlar-euq nga. Maqghov shaw nya-aer jeq javlar-eu nga lawr. Tsawrhaq tiq ghaq aqdui ha jawrgar lar nae aqdui ha-anr ngaeqlar-eu nga lawr. Nawr khoerlof nga, teulof nga, khoerlof nga laer, khoerlof nga laer, aqdui siqnya nga teu aqyawf-aq noeqlaeq taq nae ngaeqlar nga laer. Nar-aq, aqyawf-anr maqpaer ni, de, aqyawf-anr guirdeuv maqdeuv ni, aqgeu jeq yadeuv nga laer nar, maqghov shaw ni ngaeqlar-euq gardzaq garkawv tmq-anr jeq ter yadeuv nga. Heu hmq-aq joer deuv nga nar, aqyawf aqdui ha-anr lafnoer tiq toer ngaeqlar-euq teugar teu-aq, garkawv teukawv-anr maqghov shaw mirnae ngaeqlar-eu nga. Garkawv teukawv-anr ngaeqshaw deuv ghaq dzeur-eu nar, aqyawf heulof lawr nga-iq, nawr iqbax sharpiq ma diq laer heulof pyeuf-a nga. Haeq teumirnae, yatser pav yabi pav nya nga. Aqyuif nyir deuq haeq gardeuv mawrlar-eu jeq nae taef maqngeur. Aqdui ha aqdir aqmar aerluf nar, shiqshaq-anr mawrlar-eu gardzaq garkawv, hawr jeq aqdui ha-anr lavcoeq lavdeuq lar-eu dawqdoer ngaeqlar teugar teu-aq, aqdir aqmar nar, de, aqdir aqmar nar, naef saqdaq naeq-aer guirdeuv deuvluf-eu jeq pyeuf mae. Naef saqdaq naeq-aer, saqdaq naeq-aer guirdeuv deuvluf-eu jeq pyeuf-eu mae. Aqdui ha maqmawr nya nae maqnur. Aerlawr khawf, yaerbof guiqluf-awr, Jarlif guiqluf-awr guiqlanq sharluf-eu, Miqyaer nae yawshawr saflar nae bisheuq ghae-euq tsawrhaq deuq-aq, tsawrhaq khavlar deuq-aq siqnya mae. Tsawrhaqzaq-anr deuvluf maqngeur laer, naef saqdaq naeq-aer, saflar maqmuiq-eu saflar deuq nae deuvluf le laer siqnya-eu mae. Nar teumirnae, tsawrhaq-anr maqngeur, gardzaq garkawv-anr deuv-awq laer aermawf nga. Nar teumirnae haiq laer aermawf nya. Erpersu deuvma 6 deuvzaq 12 lafkhoer lof-aer taq nga. Aqjeq mirnae aernar, aqdui guirdeuv deuv-aq, shiq hawr-eu shaqjir-anr deuvluf-eu maqngeur. Aqdui heudeuq-anr deuvluf-eu ma. Mqsanr deuq, aryaq deuq, mirtsaq yawzanr-euq khoertav baoq jav-eu deuq hawr-eu, mq-anr jawr-eu yawcawv-euq saflar deuq-anr guirdeuv deuvluf ma laer heulof-aer aerluf. Aqyuif nyir-or, haeq teumirnae, iqnan noeqbanq noeqlaeq taq-awr nae jawrluf-eu aqgeu jeq nga laer aernar, tsawrhaqzaq shir nar, naef pyeuf-eu nae uqkhof lar jer laer aer teugar teu maqngeur. Aqyuif nyir de, tsawrhaqzaq shir-euq nar, saflar taqduq-anr jawr-ir shaw-a. Sanqpaq Yeqsur nae laeqhmq taq-euq jawrduq-anr jawr-ir shaw-a. Miqyaer-anr maqjan-euq tsawrhaq nar, saflar taqduq-anr jawr-ir-awr, Miqyaer-anr jan-euq tsawrhaq, Sanqpaq Yeqsur-anr jan-euq tsawrhaq nar, Baqlaqtirsu meuq-anr jawr-ir shaw nga. Nar teumirnae, heugar deuq-anr shir nae naef pyeuf-ir-a jer laer aer teugar daq jaqmyawf maeqshuir nar, jaqmyawf maeqshuir mae. Khoerghaq mawr maeq jer lawr, khoerghaq heulof-aer pyeuf-awr nae heugar deuq-anr laer yawf lar maeq jer, heugar mawr maeq jer-awr laer aer teugar teu-aq, aqyuif nyir-or, haiq lof-aer naeq nya. Khoer-aq, naef aqdir aqmar naef khoer nar, gar shir ghaq maqngeur. Haeq teugar, mqtav ghaqkhaer, Aqda Miqyaer-anr puiq-awr muir-awr nae, Aqda Miqyaer nae bi tae ka lef-eu de, Saqdaq-euq armaf armur pyeuf-eu mae. Sanqpaq Yeqsur aqyawf iqmalavshav-anr lawqdziq-aer nae nuibaq-anr tsaevler ngae, tsawrhaq tiq ghaq-anr naef nyiq parmawr nyiq tanrmawr anr-eu gar yamawr-euq mae. Khoerngae tiqjawr naef khoerdeuq saflar yawdoer deuq heulof-aer mae. Nawr-aq, Miqyaer-euq Zaqmar Yeqsur nga laer aryamq maqtsaq lar mirnae ngamaf-anr khaeq-awr khavle laer oe la laer heulof-aer aer mae. Haeq teugar nae nae byacaevni mawr-aer mae, aqyuif nyir-or. Naef teugar teu-aq, naef Saqdaq-eu armaf armur nga laer, Sanqpaq Miqyaer nae mqtav mirkhanq-anr jawr-eu tae ka lef-eu saflar khoerdeuq nga laer mawrlar-eu mae. Khoerngae tiqjawr Sanqpaq Yeqsur aernaeq mae, ciqcursav ni jawr laer, bar aqzaf khoermaf-anr anr-ir naeq laer shar mirnae, aqzaf khoermaf jawrgar anr-ir-awq laer aernaeq mae. Aqyuif nyir-or, nar teumirnae haeq laer aernaeq mae. Naef Saqdaq da, tsawrhaqzaq-anr myawf-awr nae maeqshuif shuif tawf-eu laer laejae mirnae, yawjeq maqjeq, aqdui ha-euq aqda shir-euq nga. Aqdui ha aqda shir-euq nar, naef taq jawr-a laer, tsawrhaqzaq taq Miqyaer nae aertaq lof-aer saflar jawrduq maqjawr ler-a. Miqyaer jan khawfni Baqlaqtirsu meuq-anr maqjawr ler-a laer, heulof-aer bijan laer maqjawr ler-a laer maqjav laer bijan laer gharduq, aqdui ha aqda shir nar, naef yawjawf, naef yawcawv khoer, aqdui ha aqda-euq aqbar ngeur sanq-aer bimawr nga, panmaeq nga. Haeq khoerngae aqyuif nyir-or, aqdui ha janluf. Khoerngae aqyuif nyir-or, aqdui ha aqda maqngeur nar, aqdui ha dawqpae jawr-eu tsawrhaqzaq shir-eu khawfni naef gawr deur jawr nga laer maqngeur aqyuif nyir-or. Haeq gawr shir-eu ghaq maqpar lar nya mae. Shir-eu ghaq taq irshaw-awr nae Aqda Miqyaer nae kharaer-eu lof ir mae. Aergawr lar-eu khoer-aq naef saqdaq, saflar maqmuiq-eu saflar. Nawr jan-euq mirnae, nawr larhu pannaeq mirnae, nawr naef khoer jan-euq mirnae, naef khoer nawq-anr lawqhaw nya lar-eu mae. Naef khoer nawq khoertav baoq jav-eu mae. Nawr maqjan nar, nawq khoertav baoq maqjav. Nawr yamawr ngae tiqjawr, nawr aernaeq-awq gar yawf, nawr-aq naef saqdaq mae laer. Ngaq-euq tsawrhaq shir-eu deuq-aq, ba mqtav mirkhanq-anr maqngeur nar, Sanqpaq Yeqsur nae baqlaqtirsu meuq-anr bijawr-ir dzeur mae. Nawr-aq naef saqdaq, ngaq-euq aqyaef nyir lof-aer panmaeq naeqlar-eu taef mae laer khawf-ir dov laer yataeq mae. Teu mae. Iqnan aqdui ha janrbanq janrlaeq taq-eu nar, teudeuq-anr guirdeuv deuvluf nga. Guirdeuv deuvluf-eu laer aernar, Aqda Miqyaer hawr-eu naef saqdaq deuvluf nar, tsawrhaqzaq-anr ghoe nae, tsawrhaqzaq-anr ghoe nae deuvlar nga nar, naef saqdaq khoer-aq, aqdui ha-anr bi cawv-ir-eu, Kalizaq armur bi pav-ir-eu, Kalizaq armur-anr deuvpav deuvshav jir-eu laer heulof-aer nar, Miqyaer khawfni tsawrhaqzaq-anr ghoe nae naef saqdaq-anr guirdeuv bi deuvluf nga nar, aqdir aqma nar, naef saqdaq Miqyaer maqdeuv ghaq nya. Aqdui ha tsawrhaq teu yawshawr saflar nae bi sheuqghae nar, yawshawr saflar-euq baoq teu, Sanqpaq Yeqsur-eu nae ghofdaef lar-euq baoq teu, aqdui ha naef saqdaq-anr ghaqler nya. Naef saqdaq-anr, naef saqdaq aqdui ha jawrpae, jawr-eu dawqpae maqlar peuq nga. Nar teumirnae aqdui ha naef saqdaq navmaqtser baoq jav dzaeq le. Nar teumirnae taqguv laer heulof-aer cawq, heulof-aer aernaeq mawf nya. Nar teumirnae aqdui ha-anr guirdeuv deuvlar teugar teu-aq, aqdui ha maqmawr nya lawr khawf de, tsawrhaqzaq-anr zmq-awr nae, tsawrhaqzaq khoer aqdui ha-anr dawqdoer ngaeqlar-eu, aqdui ha-anr Miqyaer jawrpaw maqbi le laer gheu coq lar-eu khoer-aq, naef saqdaq nga. Nar teumirnae tsawrhaqzaq-anr ghoe nae janlar mirnae tsawrhaqzaq-anr nuima maqya paer nga. Naef saqdaq-anr nuima ya paer nga. Naef saqdaq-anr yadeuv nga iqnyir-or. Nar teumirnae tsawrhaqzaq khoer-aq, maqsiq nya mirnae yawqha naef nae bi zmq le, bi zmq luf le laer aqyawf maqsiq nya mirnae nga iqnyir-or. Nar teumirnae tmq-anr ya hawmawr nya nga. Aqyuif nyir-or, haeq ngar kawrkawv tiqkawv ja naeq nya. Teu-aq aqcawq nae ja de, aqdir aqmar pyeuf-eu garkawv lawr maqsiq. Aerlawr khawfni, aqdui-aq dzawgeuf par-eu aer tiq ja. Haeq laer aer-aq jeq iqnyir-or. Hawjeq naef saqdaq lawr, aqyawf-euq daqpaer maqngeur nar aqyawf-euq zaqkhav, aqyawf-euq zaqkhav-anr lawr, smr ghaq pyaeq nae le daf. Maqngeur nar, smr ghaq pyaeq nae pav, Kalizaq armur-anr bi lavcawv laer bi ir ngaq. Nar bi ir ngae tiqjawr, ir ngaq nar ardanqbae ghaq nar, ardanqbae ghaq ir ghae nar Kalizaq armur-anr mawr ngae tiqjawr, arlor Miqyaer-anr car-awr jaceuq-eu laer hawmawr ngae tiqjawr, deuvsaef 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 canr ngaq iqnyir-aq. Kalizaq armur-anr deuvsaef nga. Nar Kalizaq armur keuv naef saqdaq khoermawr nae bisaef nga. Aernar beu tsawrhaq-anr ghoe nae deuvsaef ler nga lawr iqnyir-or. Khaeq-awr khav-eu jeq. Nar dzar tiq ghaq nar, aqlaer nga iqnyir-aq, Jarlif maqbi gui laer, yaerbof maqbi gui laer, bi yufkhav yoer ngaq. Maqngeur nar gardeuv-anr miqdui dav nae cir yuyuv ngaq. Maqbi gui laer, maqbi narhaq laer, bi yufkhav yoer laer lawr heulof janr ngaq. Nar dzar tiq ghaq nar, de, dzar tiq ghaq nar, nuinoeq maqmuiq-eu nuinoeq dawr naeq. Kalizaq armur lafkhoer, nawr heulof-aer de heulof-aer de laer nar maqtsaq maqdzoer nae cae ngaq. Nar Kalizaq armur khoer yawpyav yawsav pyeuf jir ngaq. Yawpyav yawsav. Nar khoerngae tiqjawr, khoerngae tiqjawr de, khoerngae tiqjawr, naef saqdaq khoer smr ghaq aqyawf sanqpaq jawrgar uq-ir nga. Naef saqdaq daqpaer smr ghaq uq-ir ngae tiqjawr, kurlaf maeq jer nar smr ghaq luf kurlaf nae narhaq maeq jer. Ardanqbae ghaq kurlaf maeq jer, nawr aqjeq janr ler Kalizaq armur-anr bi pyav bi sav-ir nae aqjeq janr ler laer naeq-a. Ngar aqyawfmaf-anr naqbawr khoeqsav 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 bi cae dzaq bi cae dzaq-aer armaf armur bi pav bi pi pav laer bi ghawq-ir jir ma laer naeq jeq. Aqor nar naeq mae jir nar yawmuiq ngar nawr-aq laer, yawmuiq ngar laer, teu nawq nae mr gar teugar teu-aq, zawqdui ma muiq-eu tiqgar ngar laer naeq mae jir nar, nar dzar tiq ghaq lar mae jir nar, dzar tiq ghaq lar nar laer naeq, nawr aqjeq mr-eu laer, laer narhaq mae jir nar, nar ngae tiqjawr, ngar nar aqyawfmaf maeqnan davler nae laer laer zmq naeq ma, aqyawfmaf Jarlif maqbi gui laer laer naeq ma jir. Nar Khoergar aernar aqyawfmaf guiqlanq dawq narhaq ngae, bi yuf khav ler laer naqbawr daeqtsoeq daeqtsoeq-aer janrnaeq ma laer naeq-awr, or nawr keuv yawmuiq mya. Aerlawq khawf ni ardanq bae ghaq lof-aer teunar nar maqmuiq keuv nya siq laer heulof naeq mae jer. Nar, smr ghaq tiq ghaq nar aqyawf nar or saef saef-aer can-eu mirnae yawmuiq ma laer noeq mae jer nar lekeuv nae aer le-aer mae jer naeq-eu sanqpaq. Ngar nar Kalizaq armur lafkhoer aqyawfmaf guiqlanq shar shar jawrgar deuvsaef deuvsaef deuvsaef-aer can-aer ma laer tiqpov tae naeq-eu sanqpaq nae tiqpov tae taef-aer nae taef coq-aer mae jer nar gardeuv. Arma maqmaq nawr-a laer parsaef nar ngar dzaeq aqyawfmaf Miqyaer jawrgar jawrler jir maqngar la laer naeq-a jer. Aqjeq parsaef ler nawr-a laer bi aqyawfmaf maqtsaq maqdzoer ni bi janler laer aer-euq teu-aq laer parsaef ler nga laer. Heulof-aer aqyuif aqnyir-or nar teumirnae teugar deuq-aq, aqyawfmaf nae jalaf-euq teugar deuq nar ngeur-a aqyuif aqnyir-or teugar deuq hawngae tiqjawr. Aqdui ha-euq Kalizaq armur lafkhoer saef-awr khaeq-awr khav-eu saeflar teugar teu-aq, teunav nar maqngeur-a. Nar aqdui ha Jarlif maqgui nanrni yaerbof maqnar maq-awr jeq guiqlanq dawq-anr maqnarhaq mawf-eu teu khawf teunav maqngeur-a. Aerlawr khawfni, armaf armur birpav-eu tiq ghaq tirghaq maqtsaq maqdzoer ler-eu teugar teugar khoeqsav lar gar narhaq-eu teugar teu nga. Ardzaeq-aer hawjeq shaq-eu nar, armaf armir hawjeq armaf armur birpav ghae nar, tiqgar maqeuq ler nya. Tiq ghaq tirghaq nuima laer nar teumirnae, aqdui ha guirdeuv deuvluf-eu taq tsawrhaqzaq-anr guirdeuv luf maqngeur-a. Saflar paw maqngeur nar gardzaq garkawv-anr hmq-anr deuvluf nga. Nar-eu mirnae, aqdui ha hawkhaeq boeqpar-awq. Tsawrhaqzaq khoerghaq aqyawf siqmaq siqnya-awq ngir, aqyawf-aq naef saqdaq nae bi zmq-eu keuka tiqjeq keuka pyeuf nga. Aqdui ha-anr Miqyaer jawr paw maqbi le laer heulof-aer yasiq nya nga nar, aqyawf ha-anr aqyawf ghaq-anr deuv-eu maqngeur, gardzaq garkawv-anr hmq-anr yadeuv nga. Nar guiqlanq shar caw nae aqyawf-anr guiqlanq dawq khawf khawf yawkhawf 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 ya maeqnaeq nga aqyuif nyir de. Nar mirnae haeqgar dar tiqdeuv-awr ma. 1 Beqtuvluv deuvma 4 deuvzaq 1 lafkhoer heulof taq, aqdui, Kali aqdui-euq gharduq aqyawf-euq shiqshaq-eu lafkhoer shaqzanq daq-eu mae. Nawmaf khawf guirdeuv deuv-eu keuka tiqjeq geuf-eu gar durni, aqyawf nuima tsaq-eu lof-aer taq-awq. Nar, aqjeq mirnae aernar, yawqha-euq shiqshaq-eu lafkhoer shaqzanq-eu, shaqzanq daq-eu tsawrhaq iqbax-anr nae ghawq tsaev tsaev-euq mae laer heulof taq nga. Sanqpaq Yeqsur aqyawf-euq shiqshaq-euq lafkhoer, shiqshaq-eu lawr, shiqshaq teugar teu shaqzanq-anr daq-euq khoer-aq, guiqlanq saflar paw, saflar paw guirdeuv deuv-euq mae laer heulof durni aqdui ha khawfni Sanqpaq Yeqsur lof-aer shiqshaq lafkhoer maqngeur nar shiqshaq teu guirdeuv deuv ngae shaqzanq yadaq ngae aqdui ha iqbax nae ghawq tsaev tsaev mae laer. Aqjeq mir nga laer nar, shiqshaq teu nae maqya daq ni, maqya daq ni sharsuq ni yadaef gar keuv nar, aqdui ha iqbax nae tsaqler dzoerler-euq mirnae ghae mae. Iqbax nae maqtsaq maqdzoerler ni ghawq-ir-euq nar, shiqshaq nae deuv-a. Nar teumirnae shiqshaq deuq lar. Teumirnae iqbax nae ghawq tsaev tsaev mae laer iqbax nae ghawq-ir mirnae yadeuv-eu nga. Khoer aqdui ha shiqshaq teugar teu, teugar aermawf nga. Nar teumirnae Sanqpaq Yeqsur aqyawf tsawrhaqzaq-anr maqngeur, aqyawf gardzaq garkawv deuv-aq, aqyawf iqbax deuv-aq, naef saqdaq-anr deuv-aq, haeq gar deuv hawlar ma. Sanqpaq Yeqsur jov-aer nga laer, Lurkaf deuvma 23 deuvzaq 34 lafkhoer lof taq. Khoerngae Yeqsur aer-eu, Aqda-or, aqyawfmaf-euq iqbax-anr pyaeqnaeq-awq. Aqjeq mirnae aernar, aqyawfmaf aqjeq mrluf le laer aqyawfmaf maqsiq nya. Khoerngae Yeqsur-euq, khoerngae aqyawfmaf Yeqsur-euq paerkhanq yur-awr shaevsaq tsaq-awr, aqyawfmaf birgeuf mae laer taq. Nar teumirnae aqyuif nyir-awr, Sanqpaq Yeqsur aqyawf haw-iq ngae, aqyawf-anr gardeur taftaeq taq-euq gar aqyawf haw-iq ngae, aqyawf tsawrhaqzaq-anr guirdeuv deuv maqngeur. Tsawrhaqzaq teu-aq, tiqjeq siqnya nae janr maqngeur-a laer aqyawf heulof-aer siqnya-euq mae. Aqdui ha khawfni heulof ya siqnya-euq mae. Tsawrhaqzaq teu-aq, naef saqdaq nae uvlanr taq-euq mirnae, naef saqdaq-euq jaqmyanr tawvler taq-awr nae, naef saqdaq-euq aqlaf anrler taq-awr nae shaqluf nga laer, aqyawfmaf aqjeq mrluf le laer aqyawfmaf maqsiq nya. Aqdui ha Miqyaer-euq jawrpaw cantae ngae, aqyawfmaf aqdui ha-anr ja bu ja doer, aqyawfmaf aqdui ha-anr khaeq-awr khavlar ngae tiqjawr, aqyawfmaf aqjeq janrluf le laer aqyawfmaf maqsiq nya. Aqjeq mirnae nar, aqyawfmaf maqnoeq ni buivdaq ni pyeuf taq mir-aer, aqyawfmaf nae janr-eu khoer-aq tsaq ma laer aqyawfmaf noeqluf-a. Nar teumirnae aqdui ha siqnya luf nga teu, teu-aq tsawrhaq-anr nae lar maqnga. Tsawrhaq nae janrlar lawr khawfni tsawrhaq nae danqbae nae lar maqnga. Naef saqdaq aqyawfmaf narkhan daeqluf-a laer, daeq aqyawfmaf-anr bilar-eu laer, aqyawfmaf nae Naef saqdaq nae zmq keuka tiqjeq pyeuf nga laer aqdui ha mawrluf-a. Nar teumirnae tsawrhaq-anr geurdeuv maqdeuv ni gardzaq garkawv-anr yadeuv nga. Nar teumirnae aqyuif nyir-anr heulof-aer kurcawq ma. Garkawv pyeuflar ngae, tsawrhaq-anr ghoe nae pyeuflar mirnae, tsawrhaq-anr taqpaer. Naef saqdaq-anr paer-awq, naef saqdaq-anr deuv-awq, guiqlanq yawkhav khav shar nae, tsawrhaq khoerghaq-anr keuv guiqlanq shar caw naeq-awq. Nar, tsawrhaq khoerghaq-anr keuv guiqlanq dawq maeqnaeq-awq. Nar, kof jeq tiqjeq, tsaqler dzoerler ni mr-eu gar, Miqyaer-euq zaq tsaqler dzoerler ni aqjox-aer yamr laf laer nar, tsaqler nya-eu jeq-anr yawmuiq-aer yawkawr-aer lavtsaq-awq. Tsaqler nya-eu jeq-anr yawmuiq-aer yawkawr-aer lavtsaq-awq. Nawq-anr tiqjeq maqngeur gar daeqlar ngaeqlar ngae tiqjawr, nawr lavtsaq nya mae. Nawr lavtsaq nya mae yawma-anr. Aerlawr khawfni, nawr maq lavtsaq, ngar maq lavtsaq, ngaq-anr yawjeq mqjeq ngar maqlaeq gar ngaq-anr tiqjeq paq ngaq-anr tiqghaq navnav ngaeqlar nga. Ngaeqlar ngae tiqjawr, aerlef nar ngar aqyawf-anr lavtsaq nya mae. Aerlawr ni ngar maq lavtsaq mawf nga nav jar. Ngar aqyawf-anr lavpaer naeq-awq nga nav jar. Nawr ngar maqlaeq gar ngaq-anr aerlar-eu teugar teu-aq nawr bi sharnoeq taq ma nawr-aq, ngar keuv janrkhof ma nawr-aq laer janrkhof nga nav jar. Teugar deuq aertaq nar, tsaqler nya-eu jeq-anr yawmuiq-aer yawkawr-aer lavtsaq-awq laer taq. Heugar deuq yaerbof tiqdzanr guiqlanq ma laer taq nga. Lormav deuvma 12 deuv-aq 18 lafkhoer la, nawq-euq navni kharjav-eu jeq, kharjav-eu jeq lawr, kharngae nya-eu lof-aer tsawrhaq yawqghaq navluf naeq-aer tsaqler dzoerler ni taef-aer mr-awq laer, daef-awq laer keuv aertaq nga. Aqdui navni jav nga. Aqjeq gardzaq garkawv keuvle teurle-awq ni, nawq-anr dawqdoer ngaeqlar-awq ni, nawr aqyawfmaf-anr nuima paer maqpaer nae nawq nav jav nga. Nar aqdui nav jav nga teu, paer ma laq maqpaer ma laq laer. Nar gardeuv hawngae tiqjawr, aqdui navni jav teugar teu maqpaer ni daef-awq laer mawf nga. Nar teumirnae haiq gardeuv tiqpov par hawngae, Lormav deuvma 12 deuvzaq 19 lafkhoer lof taq nga. Ngar zawr gaq-eu cawqdeuq-or, nawmaf yawqha lafpov pov khof, lafpov taqpov khof laer taq nga. Yawshuif guima aqyuif nyir, ngar zawr gaq-eu cawqdeuq-or, yawqha yawqha lafpov taqpov khof. Aerkhawf, Miqyaer nuima paer-eu jeq-eu gharduq taq-awq. Aqjeq mirnae aernar, yaerbof-eu lafkhoer heulof-aer boftaq-eu mae. Lafpov pov khof-eu jeq-aq, ngaq-euq garma ngar janrkhof naeq ma laer Miqyaer aqyawf aertaq-euq mae. Teumirnae lafpov pov khof-eu jeq, janrkhof-eu jeq-aq, Miqyaer-anr taq-awq. Miqyaer aqyawf-euq garma aqyawf janrkhof naeq ma laer aqyawf aertaq-euq mirnae, aqyawf-anr, Miqyaer aqyawf-anr ghawqshaq gaqnaeq-awq ni Miqyaer navjav, Miqyaer aqyawf-anr tiqdzer dzaq nae aqyawf maeqnaeq nya mae-awr-aq, nawr hawr nae ngar tiqjeq janr maqloq-a. Aqyawf iqbax pyaeqnaeq loq-eu taef mae. Heulof-aer iqbax pyaeqnaeq nae sharsuq ni heulof janrnav ghaq Miqyaer anaeq nae, Miqyaer aqyawf-anr tiqdzer dzaq nae laf laer maeqnaeq nae aqyawf-anr bi noeqpov bi noeqpar nae aqyawf-anr sheuqkhof mae. Nar teumirnae aqdui-aq ghaenya-euq nar, tsaqler dzoerler ni yamr-eu mae. Maqngeur nar, tiqpov nav nar, ngaq-anr heulof janrkhof lar-eu gar maqgeu maqgeu ngar geu janrkhof ma. Ngar tiqjeq maqjanr gar ngaq-anr janr-eu gar ngar janrkhof ma laer aer nar, Miqyaer zaq maqpar ngeur nga. Teughaq teu nar, naef saqdaq-eu zaq pyeuf-ir shawr nga. Naef saqdaq-eu zaq khawfni heulof ghae taef-a, heulof ghae mae. Sanqpaq Yeqsur khawfni heulof aer-eu nmr, aqyawf-anr tafsaef-eu maqngeur nar, tsawrhaqzaq-anr diqsaef jir taef-a. Nar khoerngae tiqjawr aqdui ha-awq iqbax zaq pyeufluf, heulof pyeuf-eu nga. Nar teumirnae Sanqpaq Yeqsur aqyawf heulof maqjanr-a. Aqdui ha Sanqpaq Yeqsur-euq zaqlanr maqngeur nar, Sanqpaq Yeqsur-euq zaq mirnae, Sanqpaq Yeqsur lof-aer yadaef nga. Lafpov pov khof-eu jeq-aq Miqyaer aqyawf anaeq taq nga. Janrkhof-eu jeq-aq Miqyaer ya anaeq nga. Miqyaer aqyawf-anr iqbax pyaeqnaeq, Miqyaer aqyawf-anr aqgeu tiqdzer dzaq-anr nae aqyawf-anr sheuqkhof laf mae, aqyawf-anr maeqnaeq mae. Mirnae heulof-aer kurcawq ma. Nar arsaq saq-eu jeq-anr ir ma. Tsaqler dzoerler ni mr-eu gar, maqngeur nar Miqyaer-euq zaq tsaqler dzoerler ni aqjox-aer yamr la laer aernar, ghaqler ni taef-aer maqngeur-eu, tsaqler ni tov-awq laer taq nga. Tiqpov nar nar, ghaqler ni taef-aer tov nga. Ghaqler-euq khoer-aq, cawq-anr daq bi gaq-ir-euq khoer-aq, tsaqler dzoerler jeq maqngeur, aqcawq-anr bi dov-eu jeq pyeuf-a siq, aqcawq-anr lavghawq-eu jeq pyeuf-a siq, aqcawq aqdui naeq-aer bi ghawq-ir jeq pyeuf le, aqdui nya dzaeq ma laer lavghaq-anr nae khoerghaq-anr daq bi ga-ir-euq nar, khoerghaq aqdui ha nae maqpar tsaq maqpar dzoerlar mae. Aqdui Kalizaq armur lafkhoer aqdui ha taer nya jir bym jir janr jir nya nae khanqsaer aqdui ha taer tawv jir-euq nar, aqcawq jawrhar maqpar za mae. Nar teumirnae heukeuv ya sharnoeq par ghae jeq pyeuf-eu mae. Nar teumirnae aqcawq nya dzaeq bym dzaeq nar khawfni aqcawq-anr jaceuq-awq. Khoerghaq-anr jaceuq-awq. Khoerghaq keuv bi turlar-awq, bi mrlar-awq. Aqyawf keuv gar bi naeq nae bi mr-awq. Hawjeq myavnav taqnaq. Myavnav nav nar aqjox ghae nga. Aqcawq-anr ghaqler ni taer tov, aqcawq-anr aqcawq tar dzaeqler ni taer tov nar gar deur tai dawq tiqdawq-aer taq nga laer taq nga. ขี้อิจฉา บางทีก็น่าสงสาร laer taq nga. Myavnav nav tsawrhaq tiqpov nav nav ghawqshaq gaqlar par ghae nga laer taq nga. เพราะต่อให้ชีวิตดีแค่ไหน ก็หาจุดพอใจไม่เจอ laer. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf-euq daefzir arnavni muiq-awr arnavni gur lawr khawfni, naqduq nuikhanr shirduq maqpov minya laer taq. Myavnav nav tsawrhaq heulof ghae nga. Armyavni jav ma, arnavni gur ma, arnavni lekeuv ma aer-awq. Naqduq maqngeur nar, nuikhanr shirduq maqpov mya. Le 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 le. Nawqha hawjeq lawr pyur jav-eu tsawrhaq, aqyawfmaf heumyav nar ghaq ma laer aer-eu gaq haw maqlaq, maqgaq haw. Ardanqbae ngae-aq, tser lar jav nar, tser lar jav nar ghaq ma laer noeq taef-a. Tser lar jav nar tiq yar lar jav nar ghaq ma laer, tiq yar lar jav lar nar, tiq par lar jav nar ghaq ma laer, tiq par lar jav nar, aqcawq ngaq tar jav dzaeq nga-iq, aqcawq or, armuir lar nae arsaeq lar nae jav nga-iq laer aqcawq tar heulof laer, teumyav nar teumyav nar ghaq ma, tiqjawr yawlof maqbaw-iq. Nar teumirnae heulof pyeuflar nga-iq. Nar teumirnae ghaqler ni taef-aer maqngeur-eu tsaqler ni yatov nga. Nar teumirnae aqcawq-anr myavnav maqya nav nga. Gardeur yawshuif tiqpov bae ma. ขี้อิจฉาบางทีก็น่าสงสาร เพราะต่อให้ชีวิตดีแค่ไหน ก็หาจุดพอใจไม่เจอ laer nga. Myavnav nav tsawrhaq tiqpov nav nav ghawqshaq gaqlar paq-aer ghae nga. Aqjeq mirnae nga laer aernar, aqyawf-euq daefzir artiv arnav gorler-awr armyav jav khawfni, naqduq hawr-eu nuikhanr shirduq maqpov mawr nya laer taq nga. Teumirnae myavnav nav tsawrhaq taq pyeuf, tsaqler dzoerler ni tsawrhaq pyeuf-awq. Aqcawq-anr myavnav nav nar, aqcawq-anr taeka mawf-a, aqcawq-anr hawjeq bi coq-ir mawf-a, yawqha gorler mawf mirnae nar maqtsaq maqdzoerler nya-eu teu-aq, ghawq-ir ghae-ir-eu, pav-ir-eu, teu jeq mr-eu lof-aer dur nga-iq. Nar mirnae haeqgar yaerbof tiqdeuv gui ma. 1 Beqtuvluv deuvma 3 deuv-aq 11 lof-aer taq nga-iq. Maqmuiq-eu yawdoer jeq-anr byaerdzae-awr, yawmuiq jeq mr-awq. Tsaqler dzoerler-eu jeq-anr sharpov-awq. Khoer-euq maeqnan cantae-awq laer taq nga. Nar gar tiqdeuv, 1 Beqtuvluv deuvma 3 deuv-aq 11 lafkhoer heulof taq. Aqjeq mirnae aernar, Sanqpaq Miqyaer-euq myavnuiv-aq, tsaqler, Sanqpaq Miqyaer-euq myavnuiv-aq, tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq deuq-anr hawluf-awr, aqyawf-euq naqbawr-aq, aqyawfmaf-euq guiqlanq shardawq-anr narhaq luf-eu mae laer. Aerkhawf, yawdoer jeq mr-eu tsawrhaq-anr Sanqpaq Miqyaer-euq myavpyawq-aq, yawdoer jeq mr-eu deuq-anr hawtsov taq-euq mae laer. Aqyuif aqnyir-or, nawr tsaq-awr dawr-eu jeq mr-eu nar, Miqyaer nawq-euq guiqlanq shardawq-anr narhaq naeq. Tsawrhaqzaq maqsiq nya, tsawrhaqzaq maqmawr nya lawr khawf, Miqyaer mawrnya-awr Miqyaer siqnya luf-a. Nar teumirnae, Miqyaer-anr dawqpae taq nar, nawq-anr dawqdoer ngaeqluf-eu, nawq-anr nuima paerluf-eu, nawq-anr yawdoer jeq janrnaeq ma laer noeqluf tsawrhaq-anr khawfni, Miqyaer taf laer boeqpar nae nawq-euq jawrpaw bipyawq-ar nya nga. Nar teumirnae Miqyaer anaeq-awq, Miqyaer anaeq-awq. Nar teumirnae tsaqler dzoerler ni mr-eu gar nar, ghaqler ni taef-aer maqngeur-euq lawr. Tsaqler dzoerler ni yatov-eu nga, tov-eu laer nar arpyar yadaq-awr nae yamr yashar-eu nga aqyuif aqnyir. Nar mirnae aqyuif aqnyir heulof-aer ghaq bif-ir ma aqyuif aqnyir. Aqdui ha mirtsaq khoertav yawdaef daef taq, tsaqler dzoerler ni yamr nae, maqtsaq maqdzoerler ni mr nar, Aqda Miqyaer heulof-aer taq, Aqda Miqyaer heulof-aer taq, nawq nae mirtsaq khoertav puirpyaeq nar, mq khoertav khawfni puirpyaeq ma laer. Nawq nae mirtsaq khoertav maqpuirpyaeq nar, mq khoertav khawfni maqpuirpyaeq laer. Aqyuif nyir haqgar hmq dawqtsuif puirlar ma. Dawqtsuif taq yawawr awq lar jav nga. Haeq laer taq, nawq-anr mrbanq mrlaeq laf-eu mirtsaq khoertav jawr-eu nawq-eu cawq maernmr deuq-anr nawr iqbax maqpyaeq naeq nar, Aqda Miqyaer khawfni nawq-anr maqpyaeq laer taq. Nar teumirnae, iqnan aqdui ha aqcawq-anr tsaqler dzoerler ni maqmr ni, aqcawq-anr iqbax maqpyaeq ni, aqcawq-anr byae-awr nae aqcawq nae maqtsaq maqdzoer ni daef nar, nawr aqcawq-anr iqbax maqpyaeq nar, Aqda Miqyaer-awq nawq-anr iqbax maqpyaeq-a. Teumirnae, nawr nawq nae paftawf taq-eu teugar teu-anr maqtsuif puir nar, Miqyaer jawrgar khawfni maqtsuif puir nya nga. Nawq-eu iqbax teu maqtsuif puir nya nga. Teumirnae Miqyaer aer, mirtsaq khoertav nawq nae puir pyaeq-eu jeq-aq, mq khoertav khawfni puir pyaeq naeq ma laer. Nawq nae mirtsaq khoertav paftawf taq-eu jeq-aq, mq khoertav khawfni paftawf taq ma laer aer-eu aqyuif nyir-anr haeq teugar teu aermawf-eu mae. Nawr, nawq-eu iqbax teu bi paftawf mawf mya laf, mq khoertav keuv bi paftawf mawf nar, nawr aqcawq-anr iqbax maqshar pyaeq-awq gaq. Nawr aqcawq-anr tsaqler dzoerler ni maqmr-a. Aqjox awqba deuq paftawf taq mae nawq iqbax. Maqngeur nar, nawq-eu iqbax ba mq khoertav maqbi paftawf mawf nya. Ngar shiqbur lanma maqgaq-aer mawf nya. Ngar Sanqpaq Yeqsur jan ma laer aer-euq nar, Sanqpaq Yeqsur nae kakhof-eu jeq-anr hageuf ma laer aer-euq nar, mirtsaq khoertav jawrluf-eu deuq-anr iqbax pyaeqnaeq-awr, aqcawq-anr sanqtiq maqtif ni, Miqyaer-euq shaevdzeuf anrlar ni, Sanqpaq Yeqsur shaevdzeuf anrlar ni daef-a. Daef ngae tiqjawr, nawq nae puir pyaeq-eu lof-aer, Aqda Miqyaer khawfni nawq-anr puir pyaeq mae. Guiqlanq shardawq heulof-aer taq, aqcawq ngamaf-anr urbanq lavbanq laf-eu iqbax-anr pyaeqnaeq-eu lof-aer, ngamaf-euq iqbax-anr khawf pyaeqnaeq laf laer aertaq. Nar teumirnae guiqlanq shardawq de, aqcawq ngamaf-anr urbanq lavbanq laf-eu iqbax-anr ngamaf pyaeqnaeq-eu lof-aer, ngamaf-euq iqbax khawf pyaeqnaeq laf laer, aqkar nmr arsaq saq-aer ngae dawqcar teubymr narhaq nae saq-aer ma. Nar teumirnae heulof-aer taq, heumirnae nawr aqcawq-euq iqbax maqpyaeqnaeq nar, Sanqpaq Yeqsur nae lafyaq khoertav-anr taf taeq taq-eu khoer iqbax khoer nawr maqpyaeqnaeq-a. Urmawr nga. Nar teumirnae tsaqler dzoerler ni yajawr-eu teugar teu-aq, yamr-eu teugar teu-aq, ghaqler ni taef-aer maqngeur-eu, tsaqler ni yatov-eu nga laer Miqyaer-euq zaq heulof yamr nga laer heulof-aer aernaeq ma aqyuif nyir. Nar mirnae aqyuif nyir-anr heulof-aer ghaq bif ma. Aqyuif nyir-anr haiq gardeuq-anr arsaq saq-eu aryamq taqlar nga. Or, ghoe laf dzae-a de. Or, yawmyanr ngaeq nga aqyuif nyir-awr. Nar-eu mirnae haiq gar guiqlanq bishar caw naeqlaf laer aer gar haw-aer ma aqyuif nyir-awr. Gardeuq haw-aer nae tiqkawv lof-aer guiqlanq shar caw nae arsaq saq ma nymrcif-aq ghawqmyanr keuvlar-euq nga aqyuif nyir-awr. Gardeuq tiqpov ha de. Yawqghaq navluf cantae naeqlaf-eu guiqlanq huiqma de. Haiq gardeuq maqshaq tsaf-euq jawr nar-awq ni shaq tsaf ghae-awq de aqyuif nyir de. Ngaq nae nymrcif har ngaeq har tmr teugar teu-aq, ngar guiqlanq za lof-aer nawmaf khawfni guiqlanq za nyani, heulof-aer kurcawq ma aqyuif nyir de. Nar mirnae ghawqmya ghaq-anr aqkaqzaq-anr bi haw, bi haw ngae tiqjawr yawmaf-anr ghaq za ler luf. Haiq teugar teughaq aertaq nga aqyuif nyir-awr. Guiqlanq shar caw naeq-aq laer lawr, ช่วยอธิษฐานให้หน่อยค่ะ laer taq nga, ไม่ค่อยสบาย ชื่อ บุคอ laer taq nga. Nar yaerbyan hawjeq อธิษฐานเผื่อลูกชายและก็ลูกสาว laer boftaq nga. ขอบคุณพระเจ้า kharnmr ba shar caw ma de gar-eu nar de, jawrshar khawr maqdov nya laer. Nar gar-eu nar uqshoe dawqcar, dawqcar car khoer เสียงดี เพราะจับใจมากๆครับ laer boftaq nga. Nar teumirnae dawqcar aermawf nga teugar taef de nar, teugar tiqjeq aertaq nga, ชื่อเพลงอะไรครับอาจารย์ laer nar teu nar shardawq laer bof aertaq, shardawq laer lawr. Dawqcar teugar teu nar shardawq laer Sanqpaq Yeqsur-anr shardawq guiqlanq shar maqngeur de shardawq laer de. Nar gardeuq nar, or teugar teu nar, aqgeu deuq jawr nae hawluf nga laer maqbaw, jawrduq maqbaw laer aer nya guiqlanq shar caw naeq-a laer lawr. Teugar teu guiqlanq shar caw ma-aer nar, nuigaq myaq laer aermawf nga yawr-eu teu, ชื่อ Facebook nar de. Nar aer gardeuq, or shuir ba ngaq nae aer-eu khoer nga-awr teugar teu ngeurmae de ngar maqgar-awq maqcar nya de. Guiqlanq shar caw naeq-a laer aertaq-euq geu deuq jav nga laer, aqyuif aqnyir khawfni gar gui caw ghae de gar hae. Guiqlanq shar caw naeqlaf laer boftaq-eu, heugar deuq ghawqmya ghaq boftaq gar nae gardeuq maqya pandaq khawfni, iqbax sharpyaeq ma de aqyuif nyir de. Iqbax sharpyaeq ma, iqbax sharpyaeq ma, iqbax sharpyaeq ma. Janma nawmaf ngaq-anr iqbax pyaeqnaeq-aq mae laer de nar gardeuv-anr nymrkeuv 70 ghaq byanni hawluf nga siq de, uqcif maqyuf nga-awr. Miqyaer sharpov-eu jeq-aq heulof-aer zor mirnae Miqyaer-euq guiqlanq za taef-a nawq. Miqyaer-euq guiqlanq za taef-a heulof jan mir-a. Gardeuv boftaq Miqyaer-euq guiqlanq dawq maeq maeq ngae, lafsawq, arngaq teugar teu ternanq teughanr maqanr heu oerkhar maqgui tsaq nya nya de. Iqbax shaer pyaeq ma de. Ngar gardeuv yagui dzaw nya siq teugar teu ternanq teughanr maqanr teugar teu. Eude aqyuif nyir de gardeuv jir ngar gar guiqlanq shar caw laer aer-eu teugar teu, guiqlanq shar caw gar ir-anr ma aqyuif nyir. Gardeuv-anr aertaq-euq lof-aer, ngaq nae uqshoe arcir bofdov taq ma gardeuv-anr, burkawv aqyawf pyaq-eu zawqjir-anr shar caw ma. Aqyawf jawrshar khawr maqdov nya laer aer nga nar, aqyawf aqli aqbur keuv shar caw nar, hawrjeq uqshoe nuigaq laer aer geu ghaq keuv, aqyawf jawrduq jawrzar maqjav siq laer guiqlanq shar caw naeq-a laer nar gardeuv hawluf yawqghaq navluf tiqjeq aqpaq nar-eu jav maqngeur nar nargawr jav โควิด nargawr navluf jawr nar nawq khawf ni shar caw naeq ma de. Aer gar heu yamq khoer aqdui ha tiqkawv lof-aer guiqlanq shar nae aqkar nuba uqsuba aer maqlawr guiqlanq shardawq, mq khoertav jawr-eu ngamaf-euq Aqda-or laer Maqtaeq deuvma 6 lafkhoer Sanqpaq Yeqsur nae yawzaq lanr deuq-anr guiqlanq shardawq maeqnaeq-eu khoer dawqcar khoer bymr lawr. Aqcawq ngamaf-anr urbanq lavbanq laf-euq iqbax-anr ngamaf pyaeqnaeq lof-aer ngamaf iqbax khawf pyaeqnaeq laf laer heulof-aer aertaq-euq lof-aer iqnan aqdui ha heulof-aer shar kar-euq laer heulof kurcawq ma iqnymr nar ngar aqnymr guiqlanq tiqpov shar iqnymr. Mq khoertav jawr-eu Aqda Miqyaer-or, nawq-eu guiqlanq jaceuq ma. Sanqpaq Yeqsur-or, nawq nae ngamaf-euq baqda, ngamaf-euq iqbax baqda, ngamaf-anr gaq-eu mirnae nawr shaq-awr zanq-eu jeq shiqshaq lafkhoer daq-awr, lafyaq khoertav kamq shir ler-euq baqdanae ngamaf-euq iqbax nawq nae pidzae mae. Teumirnae ngamaf tsawrshawr pyeuflar-awr, Aqda Miqyaer-euq maeqshi le nya ma. Aqda Miqyaer naeq-aer tsaqler dzoerler nya-euq ma. Teumirnae nawq-anr guiqlanq huiq mya. Khoergar nae nar nawr yawshawr saflar bifnaeq laef-awr ngamaf-anr sheuqghae naeqlaf mirnae khawf ni guiqlanq huiq ma. Aqda Miqyaer-or, haeq nymrcif lafkhoer gardeuv-anr hawluf-eu 60 70 ghaq byanni hawluf-eu Aqda-or haeq, aqyawfmaf-euq daefzir lafkhoer aqgeu jeq tiqjeq keuvle teurle luf nar khawf ni, nawr aqyawfmaf-anr cawba naeq lawq. Aqyawfmaf-euq nuima lafkhoer aqjeq noeqluf sawrluf lawr khawf ni, nawr siqnya mae. Teumirnae Aqda-or haeq, nawr-aq saflar pyeuf-eu mirnae, nawq-euq saflar aqgeu deuq jawr nar, khoergar buq-ir jeq jav mae laer, 2 Gawrliqtu deuvma 3 deuvzaq 17 lafkhoer heulof-aer taq mae. Nar teumirnae jan mya. Haeq iqnan nymrcif heugar heuyamq lafkhoer heugar ngaq nae jawrluf mae laer jan ma. Nar haeq gar hawluf-eu 60 70 ghaq-eu khoertav khawf ni nawr jawrluf nae nawr sheuqghae luf mae. Aqyawfmaf nymr keuvni maqyuf ni gar hawluf nga siq. Nawq-eu dawq dzaqmawf-eu saflar paw naef duidui-eu jeq sharpov luf-eu mirnae, nawr aqyawfmaf-anr aqyawfmaf-euq saflar paw bidzaq bidawr daef lawq. Aqda-or haeq, aqyawfmaf โควิด nargawr narluf-a laq? Maqngeur nar aqgeu jeq noeqshaq noeqzanq luf-a. Dzaqdawr maqjav ni pyurshuir maqjav laq? Nawr aqyawfmaf-anr bifnaeq dzaqluf dawrluf ni, Aqda-or haeq, haeq laer aertaq nawq-eu dawq lafkhoer, ngamaf-euq daefzir lafkhoer pyurmuiq taqbi muiqlar. Pyurmuiq bimuiq lar nar nawq-anr ngaer-awr nae nawq-anr maqmuiq jeq janrnaeq-aer bawr laer taq. Irshaq khawf ni taqbi shaq-ir laer, irshaq shaq-ir nar nawq-euq maeqshi ngamaf iqbax mr bawr laer, ngamaf smrkhoeq khoeq-ir bawr laer heulof aertaq. Teumirnae ngamaf-anr nanr nae tiqnan sar-aer tiqnan dzaqluf dawrluf ni bifnaeq laf laer heulof-aer shartaq. Nar teumirnae iqnan ngaq ha khawf ni heulof-aer aer-eu ma. Ngamaf-euq daefzir lafkhoer iqnan dzaqluf dawrluf ni, nishawq dzaqluf dawrluf ni nawr ngamaf-anr bifnaeq laf laer heulof shar ma. Aqda-or haeq, teumirnae nawq lafkhoer aernaeq taq ma. Aqgeu deuq-anr jawr nae mirkhanq tanqkhanq-eu lafkhoer aqgeu coer jawr nae hawluf-eu lawr khawf nawr aqyawf-anr guiqlanq bifnaeq lawr, aqyawf cawba naeq lawr. Nar-eu gawr-eu shaqzanq maqngeur nar, gardzaq garkawv zawf-eu jir lafkhoer gardzaq garkawv jav-awr nae naef saqdaq cawdzaq-eu jeq, guqdzaq-eu jeq jav nar khawf ni, Yeqsur tsawrmyanr uqmov nae taedzae ma, deuvtsaev dzae ma. Nar Yeqsur-euq shiq-eu baqdanae ngamaf-euq daefzir lafkhoer shaev kaqle-awr nae shaevdav le-awr nae shawrjaev ni, shawrjaev ni lavshawr naeqlaf laer heulof shar ma. Aqda-or haeq, burkawv miqkawv heugar deuq-anr aqyawf jawrshar maqdov nya laer aer lef nga. Teumirnae nawr aqyawf-anr toeqciv naeq lawr, aqyawf-anr lavsav naeq lawr. Heugar nae nar, aqyawf aqbur aqyawf aqli-anr khawfni shar caw naeqlaf laer aertaq nga. Aqda Miqyaer-or hae, aqda aqma aerdawq gaqler-eu zaqmiq zaqyo pyeuf-awr, aqcawq-anr guiqlanq pyeuf-eu zaqmiq zaqyo bipyeuf lawr. Teumirnae Aqda Miqyaer-or hae, gardeuv hawluf-eu yawqghaq navluf-eu yawqjir khawfni guiqlanq khoerlof bifnaeq lawr. Aqda-or hae, nawq-euq guiqlanq za-eu zaqmiq zaqyo nga laer, zawqjir nga laer aqcawq haw-awr nae aqcawq nawq-anr jaceuq-aer nyani nawr bifnaeq lawr. Aqda-or hae, gardeuv nae nar, nuigaq laer aertaq-euq tiq ghaq, aqyawf-euq daefzir lafkhoer, aqyawf-euq zawqjir lafkhoer jawrduq jawrzar maqjav ni shaqluf nga. Aqda-or hae, nawr mirtsaq khoertav yawjawr ngae, Sanqpaq Yeqsur nawr jawr ngae, nawr-aq nawq-euq mawrdo jawrkhar maqza taef maqngeur, nawq-euq uqduq deuq baftaq khar maqza laer aertaq mae. Aerlawr khawf, nawr nuisar of-eu jeq jav mae. Teumirnae nawr aqyawf-anr nuisar of-eu jeq bifnaeq lawr. Jawrduq jawrzar maqjav-euq lawr khawfni, tsawrhaqzaq hawngae maqnoeq dov coer-eu, tsawrhaqzaq hawngae zanqler par ghae-aer jeq nuisar of-eu jeq bifnaeq lawr. Aqcawq hawngae ir-eu teughaq jawrkhar maqza khawfni, aqjeq mirnae maqnoeq shaq ler-eu, aqjeq mirnae laqkhaq caer nya ler-eu nuisar tmq bifnaeq lawr. Aqda-or, pyurshuir jav nae taef-aer laqkhaq caer nya maqngeur. Jawrduq jawrzar jav nya taef-aer, jav nae taef-aer nuisar of maqngeur. Nuisar of-eu aqdirma-aer of-eu jeq-aq, nawr jawrgar yajawr ler mae laer siqduq taq-euq, nawr ngaq naeq-aer jawrluf mae, nawr ngaqma naeq-aer jawr mae laer siqduq taq-euq teumae nuisar of-eu jeq. Nar teumirnae Aqda-or hae, nawr aqlaf khoer anaeq taq ma. Heugar hawluf yawqghaq navluf-anr nawq-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof bifnaeq lawr laer, sharluf dawqtawvluf Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe shar ma. Aqmeq. Aqyuif aqnyir-anr haeq gardeuv guiqlanq shar ghaq ma. Guiqlanq shar ghaq ngae tiqjawr, aqduimaf uqshoe ba aer-eu lof-aer, dawqcar tiqbymr narhaq-awr nae arsaq saq-aer ma. Sanqpaq Yeqsur nae aqyawf-euq zaqlanr deuq-anr maeqnaeq-eu guiqlanq shardawq Maqtaeq deuvma kof lafkhoer anr-eu mae. Nar, lof-aer mae, uqshoe ba aer lof-aer haeq gar tsaqler dzoerler ni mr-eu gar teugar teu, gardeuv tiqdawq, Sanqpaq Yeqsur nae aertaq-eu dawq tiqdawq jav. Ngamaf-anr mrbanq lavbanq naeqlaf-eu iqbax-anr ngamaf pyaeqnaeq-eu lof-aer, aqcawq ngamaf-anr mrbanq lavbanq laf-eu iqbax-anr ngamaf pyaeqnaeq lof-aer, ngamaf nae mr-eu iqbax khawfni pyaeqnaeq laf dar-or laer heulof-aer shar-awq laer aertaq. Nar teumirnae, iqnan nawr gardeuv jav-eu puirpyaeq nar, khoerbav mq khoertav khawfni nawq nae mr khoer Miqyaer nae puirpyaeq mae. Teumirnae mae, aqyuif aqnyir-anr haeq gardeuv-anr heulof-aer dawq saqsaq-awr nae heulof-aer ghawq-ir ma. Yawqghaq navluf-anr Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr tiqbyan tiqlof zaluf laer, nishawq cif nar khawfni zaqguq deuq lar nae ghaq bif lar mae. Miqyaer ghoer mr-eu zaqguq laer tiq yamq taqdov lar nae aqyawfmaf ghaq bif lar mae. Aqyuif aqnyir de, ngaq-euq naeq nar, heugar naeq nar, ghawq ma aqyuif aqnyir-awr. Guiqlanq huiqdui dui mya heugar deuv jawr nae, 70 80 ghaq byanni heu yamq lafkhoer haeq ghoe laf-eu guiq dzaeq-ir ngar cantae naeqlaf-eu nar, haeq gardeuv uqshoe ba aer-eu lof-aer, haeq gardeuv hawluf-eu shaqtsaf ghae aqyuif aqnyir-awr, shaqtsaf ghae nae aqcawq-anr keuv bi haw gar ngae tiqjawr, Miqyaer-euq maeqshi yawf ler ngae nawr khawfni ngaq lof-aer mrpoeq lafsawq za mae. Ngar za-ar geur-eu lof-aer nawr khawfni za-ar geur-eu mae aqyuif aqnyir-awr. Nar teumirnae heulof-aer kurcawq ma. Nawmaf-anr khawfni Aqda Miqyaer jawrgar jawrler ngae, aqlaf tiqjeq maqza ni maqngeur nar, mrpoeq lafsawq maqza ni maqbi jawrler mawf nya. Nar teumirnae awr laf gardeuv jav-eu jeq-anr aqdui ha mr kar-euq laer kurcawq ma. Nar teumirnae aqyuif aqnyir-anr heulof-aer dawqsaq saq-ar nae ghawq-ir ma de. Gardeuv dawqcar tiqbymr narhaq-ir ma. Hawrjeq Miqyaer-anr hawrjeq guiqlanq shar-eu dawq de, guiqlanq shar dawq tiqkawv lof-aer narhaq-aer nae heulof ghawq ma de. Aqyuif aqnyir de, yawqghaq navluf-anr Miqyaer bosav luf.